Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia le Malo tele o taeao manuia Niu Sila, ia aemaise foi le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o si o tatou atunuu. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu, aso 8 o Fepuari 2023. Faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua i le maleifua mai i lenei taeao matagofie, ia aemaise foi o le aosinasina o si o tatou atunuu i tama ma tina matutua. Faafetai i le Atua i lenei taeao ua faaopoopoina pea le faitau aofai o aso o le soifua ma so matou ola. Ia viia ai le Atua i ana galuega mamana. Faafeiloai foi i le agaga faaaloalo i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau Susuga Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga le Faafeagaiga ia Rev. Faaomuomu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Seamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekani ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Le afifio Faatu Tootoo o Faleula le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le agaga faaaloalo le maleifua mai o le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele i Samoa, Lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo. Pea foi le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Itu Agai, o le Itu Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Dr Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Polofesa Afualo, Dr Afualo Luagalau ma le Faletauloa Manu Wood Salele ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o lo o lagolagoina le tautua Samoa. Le tapuaiga a matua matua i maota ma laoa, good morning. Malo lava le soifua manuia mo outou uma. Malo foi le tapuai, malo le fai tatalo. La tou tapuaiga mamalu ma a tou talosaga e iu manuia ai faiva ma tiute o le mamalu o le atunuu. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, good morning Ailini, Viliamu Siliva ma le faletua ia ia Suega. Mitty Edwards, pea foi le tina matua ia Aolele Matapula, talofa Aolele, Tris Lemusu ma Aululelei Leota ma le aiga, Sai Pelekome ma le faletua ia Anofale. Telesia Sekolatika ma le nofo a alo, good morning Telesia, pea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo, Susuga ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le aiga, Maasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Lofipole Patuu ma le faletua ia Viena, good morning, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Pitone, Tauvao Esekia, pea foi Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Taatiti Moki Siota, pea foi le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro, mafuta mai i Faala i Palauli, le fetalaiga ia Mati Malagaoma, good morning, Siata Gaia ma le tausi Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, good morning. Pea foi le tama matua ia Faanaea Upo le Vavau Uaii ma le faletua ia Faamaluaii, talofa Faamaluaii, Maria Akiau Vaitovi Filemoni, pea foi le afioga ia Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Faleula Seiuli Fatialofa. Le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, good morning Moli, Fafagu Leala Misa, Paula Banks, Solomona Solomona, Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, Faamanuia tele le Atua i galuega o lenei taeao, faamanuia foi le Atua i pisinisi. Olomanu Usini ma le faletua, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden, good morning baby, Sione Seloti Ese, pea foi Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese Livingstone Auelua, pea foi Piuiva Julia Moli, Manusina Bert Joseph ma le group a Tama Amo RJS, Talaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Noa, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blakelock, pea foi le faatalofa atu le tina matua ia Silulu Elia, malo le soifua manuia Silulu, Talaiga ia Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, good morning, Tologata Amata Fai Samuelu Avito, ia faapea foi le tausi Faigafa tama matua ia Faigafa Miss Kay Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa, Laupepa Niupeleti Sauila Sapulona Faigafa, pea foi le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, good morning. Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Lofi Posia Moape i lua ma le tausi ia Rosita, Tina matua ia Pepe Siitia Epa, Seumalo Fereti Fuga, Tamai tina ia Tiosa Faatonu Niumata, pea foi Atalina Patiole Sitaoa, Maumau Salafa, good morning mo outou uma. Toatele Viko ma Sauoo Viko, Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, good morning. Afa Malau Brown, Pea foi ma Soe Misa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, Toa Mataio ma le aiga, Toesulusulu Gaugatau Mati ma le faletua ia Faaumu Elive. Pea foi Namulauulu Esera ma le, ma le tausi Good morning Misa Laau ma faletua ia Situila, pea foi le afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu Good morning Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, pea foi Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane Good morning Diane Tauaanu Tuanai Fesili ma faletua ia Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai Talofa, pea foi ia Tauetia Taafuasua ma le tausi ia Roini, Tapua'i Lefau ma le tausi ia Pepa, pea foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga alii, Loto and Dorothy Ioanes Taoa, tina matua ia Eseta Tamala, Lolomatauama ma le faletua ia Gafasefulu Pauli Ului, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline Good morning Ross Tuiletufuga, pea foi le afioga ia Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania Tina matua o le Sina o le Vaiana Good morning Uliuli Tavai ma le aiga Lifaloa Afa ma le aiga Fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina Good morning Pea foi Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina ma le nofo a alo, malo lava le soifua manuia Tupai. Pea foi le tama matua ia Sailivao ma le faletua ia Peresetene, Ulugia Vaeluaga Seupule, le tama matua ia Seiuli Lagolago faapea foi le susuga ia Lauvao, aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Liovoli Tufuga ma le tausi ia Natia Mafuta mai Samoa. Manuia foi faamoemoega na Na tuuvaa atu ai foi. Pea foi liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Su Ladaisi ma le nofo a alo. Malo lava le soifua manuia. Aemaise o paaga uma lava le Maota Samoa, viiga o le Atua o lo o mafuta mai ae le o maua foi outou suafa le agaga faaaloalo polokalame nei e faatalofa mo outou uma. Malo lava le lagi e mama, malo le folau manuia. Luga o le matou api o foliga, ia faafetai tele le tusitusi mai. Ne i tau togafiti atu le tatou api ua faaletonu mai foi i lenei taimi, ia ae malo lava le mafuta mai i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao matagofie. Ia e i ai se taimi ona toe taliu atu lea i luga o le tatou api o foliga, ia ae lenei taeao Toleafoa, ia le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, malo le soifua manuia, malo foi le folau i lenei taeao matagofie. Afioga i le Tapaau Faasisina, Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, ia o le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, pea foi le faauluuluga o le aiga malosi, foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti, o le malo le soifua manuia Toleafoa. Faafetai NU mo le agaga foi faatalofa, faatalofa atu foi i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao matagofie. Ia lenei foi taeao, o le taeao ese foi lea ia i tatou, ua tatou amata vave amata ona o tulaga foi e pei ona fofogaina foi i le tatou mafutaga, ia ua afea foi tatou i le vaiaso e le i masani ai, ia le afioga foi i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi i se taimi o luma, ia tatou faalogologo foi i se update mai i Samoa. A o lenei itula, e momoli lava le sii pea le viiga ma le faafetai i le Atua ae ona tatou mafutaga faifaipea ma tama ma tina matutua, uso ma tuafafine ia Keriso o tatou mafuta. Ia, malo lava le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou tau foi faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Toleafoa, ia, talu ai ona o le tatou taimi, o le fitu lea e talosaga mai ai ia le Afioga i le Taitai Sili, fia mafuta mai ai foi mo tatou. E faamalulu atu ai i le matou api o foliga, a maua lava se taimi faafeiloai atu ma lau atu a tou faafeiloai mai, ia ae o le a tatou o loa i se viiga o le Atua, ia a o faasauni mai le tatou malu taeao i lenei taeao. Mike. Ua 29 minute ua tea i nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tatou feiloai ai i lenei taeao, lagiina e le aufaipese EFKS mai Fugalei pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Ia, o le viiga lea na saunia e le aufaipese Fugalei, ua maia faamalosi ma vaai iā Iesu. Lona uiga, e ese foi le faamalosiau mai foi o viiga o le Atua. Ae tatou le i amataina le tatou malu taeao, le aso nei o le aso 8 o Fepuali 2023. Ia o le tatou tala la mo lenei aso, o le uso o le tupu faamasino lena na e agaleaga i ai. O le uso o le tupu faamasino lena na e agaleaga i ai. O le tatou tusi faitau maua mai lea i le Mataio 25, o lona fuaiupu e 31 faagata mai le 41. Mataio, lona mataupu e 25, fuaiupu e 31 faagata mai le 41. Faamolemole Ainuu pe mafai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua. Pe a sau le atalii o le tagata i lona mamalu, ma le au agelu paia uma faatasi ma ia, ona tietie ai lea o ia i lona nofoaalii mamalu, e faapotopotoina foi i ona luma o nuu uma lava, ona tuueseeseina lea o i latou e ia, e pei o le leoleo mamoe ona tuueseeseina o mamoe maoti. Ona tuu ai lea e ia o mamoe i lona itu taumatau, a o oti i lona itu tauagavale. Ona fai atu ai lea o le tupu i e o i lona itu taumatau, O mai ia, o outou ua faamanuiaina e lou Tama, ia fai mo outou tofi le Malo ua saunia mo outou talu ona faavaeina le lalolagi. Auā na ou fia ai, ona outou avane ai lea ni mea ou te ai ai. Na ou fia inu, ona outou avane ai lea o ni vai ou te inu ai. Sa fai au ma tagata ese, ona outou talia lea o au. Na ou le lavalavā, ona outou faaofuina lea o au. Na ou maʻi, ona outou asiasi mai lea o au. Na ou i le falepuipui, ona outou o ane ai lea ia te au. Ona tali mai ai lea ia te ia o e amiotonu, faapea mai, Le Alii e, o anafea na matou iloa ai oe ua fia ai, ma matou fafagaina oe, po o fia inu, ma matou avane ia avane e te inu ai? O anafea foi na matou iloa ai oe o le tagata ese, ma matou talia oe, o le lē lavalavā, ma matou faaofuina oe? O anafea foi na matou iloa ai o oe ua maʻi, po o i le falepuipui, ma matou o atu ia te oe? Ona tali mai ai lea o le tupu, e faapea mai ia te i latou, E moni, ou te fai atu ia te outou, auā na faia e outou i le tasi o e aupito itiiti o au nei, pito itiiti o ou uso nei, o au lea na outou faia i ai. Ona fai atu ai lea o ia ia te i latou i lona itu tauagavale, O outou ua faafanoina, o ese atu ia ia te au i le afi faavavau, ua saunia mo le tiapolo ma ana agelu. Ona o atu ai lea o i latou na i le sala e faavavau, a o e amiotonu e o atu i le ola e faavavau. O le tatou manatu aoao, o Iesu o le tagata mativa, e leai se mea e moe ai o ia. O le tatou manatu aoao lena, o Iesu o le tagata mativa, e leai se mea e moe ai o ia. I le suafa mamalu o le tatou Alii o Toe Tu Manumalo Iesu Keliso e faafeiloai atu ai ma faatalofa atu Samoa i ou paia ma ou sa ma ou faigata. O paia lava ia mai vavau seia oo i le faavavau, e taoto foi a o se alaoo. O paia mamalu foi o feoi o le talalelei i susuga i faafeagaiga ma ao o faalupega lupe faalele o le talalelei a Patele ma Patele faapea foi ma latou faletua, le paia lasilasi i tupu ma ee o si o tatou atunuu o Samoa, le au ao sinasina, tama ma tina matutua, uso ma tuafafine ia Keriso, aemaise ai le loaloa a le au faafofoga o lo o maua mai lenei polokalame i so o se tafa o lenei lalolagi, ae tainane foi paaga masani a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia maleifua maia i fanuga lelei i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. O sina otootoga foi lenei o le tatou malu taeao ananafi. Samoa o le luitau mo i tatou mai le tatou malu taeao ananafi, e i ai o tatou tiute po o matafaioi taua mai le Atua lo tatou Tama, e ao ona tatou faataunuuina mo Ia. Tatou te faataunuuina mo Ia ae le mo i tatou, aua o lo latou manuia moni lena, po o le tatou manuia moni lena. O nei tiute po o matafaioi o lo o moomia ai tatou e le Atua ina ia tatou faia mo Ia. E le mafai ona faataunuuina e se lelei atoatoa pe afai e leaga ma le mamā o tatou loto aemaise lo tatou ola faamaualuluga. O le faatonuga na na aumai i le tusi faitau ananafi i le Teuteronome 10 o lona fuaiupu e 16, o lenei, ia outou peritoniina le pau o outou loto, aua ne i toe maaa outou ua. O lona uiga, ia aveese le mafiafia o le leaga la e afifi ma taai ai o tatou loto po o tou loto. Aua a le aveesea le palanikeke mafiafia na e afifi ai le loto, e le mafai ona e faataunuuina, muamua, lou matau i le Atua. Lua, e le mafai ona e savali i ala uma o le Alii. Tolu, e le mafai foi ona moni lou alofa i le Atua. Fa, e le atoatoa foi ona e auauna i le Atua ma lou loto atoa ma lou agaga atoa. Lima, e le mafai foi ona e tausiusi ma e usitai i poloaiga ma tulafono uma a le Alii. Ia, o lena foi la ua uma ona faaoo le finagalo o le Atua ia Fiame ma Laauli ma Tuala Papalii ma Sipau, Olo Afoa Letinuu Faoga ma Alasi ma faipule uma o le FAST ma Satiu ma le Faamasinoga Maualuga faatasi ai ma le Ao o le Malo, o Taitai o le EFKS ma Katoliko Roma faapea faifeau uma o lo o lagolagoina le FAST ina ia toe peritamiina pau o latou loto ina ia uiga ai ma foliga faatasi ma le Atua ae le o Satani. Ia aveesea ai Samoa mai le pōliuli ua tale lava nofo o le pogisa. O le manatu aoao, o le faigamalo o le pōliuli o lo o pulea ai nei Samoa. Fai mai le tusi o le Failauga e 2 lona fuaiupu 14, o le tagata poto i lona ulu ona mata, a o le vale e savali o ia i le pōliuli. Ia o lea la ua pei ai le tagata Samoa o ni tagata valea faapei o Fiame ma Laauli, Papalii ma Sepaau faipule uma o le FAST, Satiu ma le Faamasinoga Maualuga, le Ao o le Malo, Taitai o le EFKS ma le Katoliko ma faifeau uma o lo latou opogi le Malo soli faavae toe soli tulafono. Lea ua tatou ola i lalo o le pogisa ma le pōliuli, ua leai se Agaga Paia o le Atua e i ai. Ia, o le toe autalaina lena o le tatou malu taeao ananafi. Ia, ae alo maia i le tatou malu, po o le tatou malu o lenei taeao mo le faapena foi le au faafofoga o tama ma tina matutua. O lenei foi taeao, o se taeao ese ma e fou foi, ona o lea foi ua faamanuiaina le tatou polokalame, ua maua mai se avanoa faaauro tatou te talatalanoa ai ma le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa pe a uma le tatou malu taeao. Ia o le fiafiaga tele lena i lenei taeao fou, o le tatou malu taeao lenei, o le tatou tala, o le uso o le tupu faamasino lena na e agaleaga i ai. O le uso o le tupu faamasino lena na e agaleaga i ai, ma le tatou manatu aoao, o Iesu o le tagata mativa, e leai se mea e moe ai o ia. O Iesu o le tagata mativa, e leai se mea e moe ai o ia. Ia, o le tatou manatu aoao lena. Mai le tatou tusi faitau le Mataio 25, o lona fuaiupu 31 faagata mai i le 41 ma le 46. Samoa, e moni lava o le Faataoto sa tatou faitauina ma faalogologo i ai, o lo o talanoa mai i mea o le a tutupu pe a toe afio mai Iesu. Lona uiga o le lumanai. Peitai, ua aumai e lo tatou Alii le lumanai e fai ma taimi nei. The future is now. Lona uiga, o mea o le a tutupu i le lumanai, o mea o lo o tutupu i le taimi nei. I le fuaiupu muamua 31, pe a sau le Atalii o le tagata i lona mamalu ma le au agelu paia uma faatasi ma ia, ona tietie ai lea o ia i lona nofoalii mamalu. O lona uiga, pe a toe afio mai Iesu, po o lona afio faalua mai, e faafeao mai o ia e agelu, ona tietie ai lea o ia i le nofoa o lona nofoalii mamalu. Aisea ua ia nofoia ai le nofoa o le nofoalii mamalu? Ioe Samoa faapea ma le au faafofoga, o le a amataina faamasinoga e tolu. O faamasinoga o lo o taua i totonu o le Faataoto lea na tatou faitauina, ma o lea la o le a amata taualumaga o le faamasinoga maualuga, aua o lea ua nofoia le nofoa faamasino le Alii Faamasino. O le faamasinoga muamua i le va o le Atua ma le Malo uma o le lalolagi. I le va o le Atua ma Malo uma o le lalolagi ma tagata taitoatasi uma. Ua valaauina i ona luma e lana Afioga mamalu i le Faamasino Silisili nuu uma lava o le atunuu, faapea foi Malo uma o le lalolagi, faapea ma tagata uma taitoatasi mai a tatou ma tatou uma. O le fuaiupu e 32, e faapotopotoina foi i ona luma o nuu uma lava, ona tuueseeseina lea o ia e latou e ia e pei o le leoleo mamoe ona tuueseeseina o mamoe maoti. Ona ia tuueseeseina ai lea o mamoe maoti, Samoa, o lea ua lau le iuga, ua tuueseeseina mamoe maoti. Ae faatoa faailoa mulimuli mai le mafuaaga o le faaiuga. O le faaiuga ua tuueseeseina mamoe maoti. O mamoe i le itu tauagavale, maoti i le itu taumatau. O le fuaiupu e 33, ona tuu ai lea e ia o mamoe uma i le itu taumatau a o oti i le itu agavale. Ese foi faiga o ia faamasinoga. O le faamasinoga lona lua, i le va o le Atua ma tagata amiotonu po o mamoe. Tomumumu lava isi mamoe ma faapea a latou faamatalaga, Ia, o a nei mea faapea o tatou e amiotonu e leai se agasala, a o lea ua molia tatou i le faamasinoga? Ae ua faateia lava nai mamoe ina ua faliu ane Iesu i lona itu taumatau i le mea o latou faapotopoto ai ma faapea ane ia te i latou i le fuaiupu e 34. Ona fai atu ai lea o le tupu i e o i lona itu taumatau, Omaia, outou ua faamanuiaina e lou Tama, ia fai mo outou tofi o le Malo ua saunia mo outou talu ona faavaeina le lalolagi. O le mea muamua e ao ona tatou manatua Samoa i le fuaiupu lenei, o lea ua tatou iloa ai foi sole, o le faamasino o le tupu. E pei ona i ai le tatou tala o le tupu faamasino ia po o le faapea foi o le faamasino o le tupu, o ia na moliina faamanuiaga mo i latou nei mai lona tama. Ina ua uma ona tuuina atu le faamanuiaga ona tolaulau loa lea e le tupu faamasino mafuaaga po o galuega lelei na latou faia. Ua alagatatau ai ma onomea ona latou mauaia le faamanuiaga, aua ua faamalieina le finagalo o lona tama i le fuaiupu e 35 ma le 36, aua na ou fia ai, ona outou avane ai lea o ni mea ou te ai ai. Na ou fia inu, ona outou avane ai lea o ni vai ou te inu ai. Sa fai au ma tagata ese, ona outou talia lea o au. Na ou le lavalava, ona outou faafouina lea o au. Na ou maʻi, ona outou asiasi mai lea ia aʻu. Na ou i le falepuipui, ona outou o ane lea ia te aʻu. E talitonu le Maota o Samoa, viiga o le Atua, sa faateia le toatele o tagata amiotonu ona latou te le o manatuaina taimi na latou faatino ai ia galuega lelei. O lea na latou tuufesili ai loa ia Iesu po o anafea, o anafea le fuaiupu e 37 ma le 38 ma le 39, ona tali mai ai lea o e amiotonu ua faapea mai, Le Alii e, o anafea na matou iloa ai oe ua fia ai, ma matou fagaina ai oe, po o fia inu, ma matou avane e te inu ai? O anafea foi na matou iloa ai oe o le tagata ese, ma matou talia oe, po o le lavalava ona o matou faaofuina lea o oe? O anafea foi na matou iloa ai oe ua e maʻi, po o i le falepuipui, ma matou o atu ai ia te oe? Tali Iesu i le fuaiupu e 40, ona tali atu lea o Iesu o faapea atu ia te i latou, E moni, ou te fai atu ia te outou, auā na faia e outou i se tasi o e aupito itiiti o ou uso nei, o au lea na outou faia i ai. O lona uiga se tasi o e aupito itiiti ua outou uso nei, o tagata faatauvaa ma le lē taualoa, o tagata ua faasiumatua i totonu o se mafutaga faasosaiete, o tagata ua vavaeina e nisi tagata mai mafutaga ma ua faapea ai o ni tagata laiti po ua faaitiitia ai le taua o latou tagata ma tulaga sa i ai i le tulaga ulagia, inosia ma le tauemua, o tagata matitiva ma le lē tagolima, ia po o tagata foi ua faasalaina ma faasauaina ua taotaomia a latou aiatatau. O tagata la faapena ua taua e Iesu o ona uso. Ae ua avea, ae ua avea la i ai se mea e ai, ona o se ipuvai, ma e fesoasoani atu i ai i so o se mea o lo latou moomia, ona fai lea o le Malo o le lagi ma ou tofi. Omaia, o outou ua faamanuiaina e lou Tama, ia fai mo outou tofi o le Malo ua saunia mo outou talu ona faavaeina le lalolagi. O le faamasinoga lona tolu, i le va o le Atua ma tagata lē usiusitai, po o oti. Ina ua maea ona feiloai le tupu faamasino ma tagata amiotonu po o mamoe, ona faasaga ane loa lea i lona itu tauagavale i oti, po o le aufeoti. Le fuaiupu e 41, ona fai atu lea o ia e o lo o i lona itu tauagavale, O outou ua fanoina, o ese atu ia ia te au i le afi e faavavau, ua saunia mo le tiapolo ma ana agelu. Ina ia motu le pa, ua iloa, ona toe fetalai atu foi lea o Iesu ma faailoa atu ia te i latou, o mea o latou nofo sala i ai, Auā na ou fai aʻe, ae ou te, tou te le i avane se mea ou te ai ai. Na ou fia inu, ae tou te le i avane foi se vai ou te inu ai. O le a faapuupuu le tatou tala i le faamasinoga lenei, o lena ua silafia. Samoa, o mea uma na tolaulauina Iesu i tagata amiotonu, o mea uma foi na o lo o faasala ai po o lo o nofo sala ai tagata nei, auā ua latou le faataunuuina. Na tetee malosi nei tagata ma faapea atu, Anafea? O anafea na matou le faia ai ia mea? Tali Iesu i le fuaiupu e 45, E moni, ou te fai atu ia te outou, auā na outou le faia i se tasi o e aupito itiiti i latou nei, o a'u lea ua outou le faia i ai. Mea lea Samoa, faafofoga lelei i le tali a Iesu, ua leai se uso. Ua leai se uso. I le tali lena a Iesu. Lona uiga o lea ua saunoa sao i ai Iesu, E le ni oʻu uso outou. I le Mataio e 12 lona fuaiupu e 50, Auā o le faia le finagalo o lou Tama i le lagi, o loʻu uso lea. Ioe, o le Mataio lena e 12 o lona fuaiupu e 50, o lo o faapena ona tuu i ai le vaega lea, auā o le faia le finagalo o lou Tama o i le lagi, o loʻu uso lea, ma loʻu tuafafine lea, ma loʻu tinā lea. I le fuaiupu e 46, ona o atu ai lea o i latou na i le sala e faavavau, a o e amiotonu e o atu i le ola e faavavau. Samoa e ma le au faafofoga, o le tatou ulutala, o le uso le tupu faamasino lena na aga leaga i ai, ma le manatu aoao o Iesu o le tagata mativa, e leai se mea e moe ai. Mataio e 8 lona fuaiupu e 20, ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, E fai le lua o Alope, e fai foi mea e momoe ai manufelelei, a o le atalii o le tagata, e leai se mea e moe ai o ia. O Iesu e ana mea uma aua o ia na faia le lagi ma le lalolagi ma mea o lo o tumu ai. E le mativa o ia i se mea e tasi. Peitai, Na ia faamativaina lona lava tagata ae foai mai uma lona tamaoaiga mo tagata uma, ina ia lē mativa le tagata i se mea e tasi. E oo lava i lona ola na ia tuuina mai ina ia faaolaina ai le tagata. O lona finagalo ia tatou fetausiaʻi ma feagaleleiaʻi i lona tamaoaiga. A o le tagata ua lē faalogo ma usitai, ua malosi le tuinanau, ua tatou alolofa iā i tatou lava, ua tatou aveese mai le tamaoaiga o isi tagata mo tatou lava, ua tatou tuua isi o tatou uso tagata i se tulaga pagatia ma le mafatia faapei le fia aai ma le fia feinu, lē lavalava, ma maʻi, ma leai ni aiga. Ua tatou faamativaina i latou e ala i le faomea ma le faasala. O le ulutala, o le uso a le Tupu Faamasino lea na agaleaga i ai, o Iesu o le Tupu, o Ia foi o le Faamasino mo i tatou uma. Ua Ia fetalai foi, o ou uso ma ou tuafafine outou, pe afai tou te faia le finagalo o lou Tama. O ai foi se tasi na te ofoina atu se ipu vai i se tasi ua ia moomia aemaise lava i tagata matitiva, tagata matutua, tagata mama'i, o a'u lenā ua e faia i ai. Samoa, o lo o alo atu si o tatou atunuu i le tele o faamasinoga i le va o le faigamalo o le soli faavae toe soli tulafono ma le HRPP ma le Loia Sili talu ai, faapea foi le Peresetene o Fanua ma Suafa o Samoa. Aemaise ai foi nai tagata mai fafo ua le mafai ona toe foi ona ua molia i le e faataga e le Atua ona tautatala, a o lea ua faasa e Fiame ma lana faigamalo o tagata pei po o tagata o le faigamalo o le FAST lea na valaau i le faamasinoga lona tolu. Vaega la lea i le itu tauagavale lea na fetalai i ai Iesu, o outou ua faafanoina, o ese atu ia ia te au i le afi e faavavau, saunia mo le tiapolo ma ana mailei. O le mea lava e ofo ai, ua leva ona avatu le iuga o le malaia o le FAST. O le malaia e aua'i taitasi mea faapena na mai taitasi pe tailua foi. Ia o lea ua faiaina Olo Afoa iā Doctor Tuilaepa ona e fai mai ai le Loia Sili e leai se moliaga. Olo Afoa, leaga e sese oe. Lona uiga e leai ni faamasinoga e faia faapea e molia e le tagata sese po o le tagata agasala le tagata amiotonu ina ia faasala. O le latou faamasinoga lenā na faia e le Palemene i le aso 18 Oketopa 2022, lea na faasala ai Doctor Tuilaepa ma le Hero ia Lealailepule, e a latou le sese ma le agasala o le soli faavae toe soli tulafono ae faasala ai taitai o le HRPP mo le 2 tausaga. Lea la ua toe fai e Olo Afoa Tagivale ma lona manatu e toe sao foi le leaga o le Loia Sili na faafaigaluegaina e le latou faigamalo. Talofa e i si Loia Sili, ai foi o le a faufau se mea e faatea ai Fiame Naomi ma le FAST. Talofa e. E le faia loa le mea e mananao ai tagata nei, latou faufau foi se auala e faatea ai. Ia Olo Afoa, ua leai satiu ua pa le noo. Lea foi ua le sao le lua pepa ma le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, na e folafola i le atunuu a e malo, ua alu Doctor Tuilaepa i Taunamalala, a e faiaina e te faamavae. Ia, o lea ua malo Doctor Tuilaepa. O le mea la lea e tatau ai ona e faia ma mulimuli i au upu, aua e te pepelo faapei o le tou taitai. Faamavae loa Olo, auā ua leai foi ma se tupe o le Malo e aumai ai se vaa lalo. Fiame, toe faamanatu atu i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ua e aveesea Samoa mai le malamalama o le Atua ma outou taitaiina atu ma Satiu ma le Ao o le Malo, Taitai o le EFKS ma le Katoliko Roma, Samoa i le pogisa ma le pōliuli o le lalolagi o le tiapolo. E le toe i ai se mea lelei tou te mafai ona faataunuu. O le valaau po o le kō po o le avea'i o le faataoto lenei i mamoe oti mo Samoa aemaise lava oe Fiame ma lau faigamalo. E ao ona matata'u nei ona suia outou amio ma uiga, ia matuā peritomeina outou loto ona mamā lea ma suia ai outou tagata e avea ma tagata fou. Tuu atu outou tauau, aapa atu o outou lima ma fafaga i e o lo o fia aai, e o lo o fia feinu ona o le taugata o le soifuaga, e oo lava i le lē lavalava o e mama'i, ae o lo outou sosola i atunuu i fafo e tali lelei ai outou sua, ae mafatia pea Samoa. O e ua outou sauā i ai ia faasaoloto, o e ua outou tuaifuaina, o e ua faatautoeseina ma tau i ai le sao, o e ua outou faaitiitia pe faaitiitia o latou tulaga mamalu na i ai, o tagata na Fiame ma Laauli ma Satiu ma Le Ao o le Malo, Taitai le EFKS Katoliko, o Tuilaepa ma Lealailepule, o Tiumalu Matua, Tuifaasina Perkin, ma le Maota o Samoa, o tagata uma na o uso ma tuafaafine o Iesu. E moni ou te fai atu ia te outou, auā na faia e outou i se tasi o e aupito itiiti i ou uso nei, o a'u lenā ua outou faia i ai. Ae afai Fiame ma Laauli Satiu, Le Ao o le Malo, Taitai o le EFKS ma le Katoliko, tou te lē suia outou tagata tuai e avea ma tagata fou, e tumau le malelega o le tatou Alii o Iesu Keriso mo outou, o outou ua faafanoina o ese atu ia ia te au i le afi e faavavau, o saunia mo le tiapolo ma ana agelu. Mataio e 25 o lona fuaiupu e 46. Ia o tatou malu taeao lena, lea ua toe 5 minute ona ta lea i le itula e 7. Ia, talitonu le agaga, faapena ona alofa le Atua, ia faapena ona avatu le agaga paia, ia faapena ona faatumuina i tatou, ia tatou malamalama i ana Afioga Paia ma tatou ola ma tatou savavali ai, ia faapena foi ona fesoasoani ia i tatou i le tatou ala i le faamoemoe aua le finauina o le amiotonu ia manuia si o tatou atunuu pele o Samoa. Faafetai Anu'u mo le avanoa. Malo, faafetai tele lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tapenaina o le tatou malu taeao, aua foi le faafogafoga mai o le mamalu o le atunuu. Ia, viia le Atua i ana Afioga Paia, ana Afioga Mamana, Afioga Mamalu, ia e faatuputeleina ai pea le tatou ola faale-faatuatua. Lava foi ona silafia, ia o Afioga Paia a le Atua e aoga e faitau ai, e aoao ai, e aoai ai, faatonutonu ai, ia ma faapoto ai foi le amiotonu. Uiga e i ai taimi e faaletonu ai foi tatou, ia a o lea e taulogologo le Afioga Paia a le Atua, ia e faapoto ai le tatou amiotonu. Ia, Mike, aumai se viiga o le Atua tatou te pese faatasi ai foi i lenei itula o le taeao, ia a o faatalia le fesootai mai Samoa ma si o tatou Taitai Sili. Iesu lenei ua ou sau, loto ua whānaunau, ia mau ma oe e whāvavau. Tautai oe i lo'u olaga, Iesu ou whanoleaga. Ua ou le toe manatua, Iesu sa ia muamua, Fesoasoani ma faufautua. Iesu e, se i e toe pa'i mai. Iesu lenei ua oso, loto ua whānaunau, ia mau ma oe e whakavau. Tautai oe. 2 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, na outou faafofoga mai i viiga o le Atua sa saunia foi e le tatou inisinia, ia, aua foi le faaiuina o le tatou malu taeao Toleafoa. Ia, a o talia ai se fesootai mai a le ataata noa le tesa, ia, aua foi le tatou polokalame i lenei taeao, momoli faamalo. Faafetai mo i latou uma o lo o mafuta mai i luga o le tatou api o foliga. Ia, faafetai lava le mafuta mai i lenei taeao Toleafoa. Ia, ae toe faamanatu atu foi i le mamalu o le tatou atunuu, ia, tatou sina tatou faigameaalofa, ia, aua foi le tele o mau faamasinoga e pei ona alo atu i ai le tatou HRPP. Ia, o lea foi lea na talosaga mai foi i le tatou hero i le Aso Toonai, i le Aso Sa, ia, se i tatou alolofa atu, ia, lea e mafua ai foi lenei faamoemoe. Ia, o le faamoemoe, ia, lea na amataina mai le aso ananafi, ia, e ae toe faaiuina foi i le aso 28 masina lenei o Fepuari. Masina atoa lenei o Fepuari, ia lea la tuu atu ai le tatou faamoemoe lenei. Ia, le a lava le mea e te mafaia e te agalelei mai ai, Afioga i le Taitai Sili, ia, fai lena mo tatou uma. Ia, afai foi e le lava le faasoasoa ma le faatatau, aua e te popole. O le mea lava e te faalogo atu oe e lelei mo oe ma faasoasoaina foi o lou tamaoaiga, ia, o le tatou lena, tau ina i ai sina meaalofa e tau ane ai ia mu ma vea i faigamea foi. O le taua ia ia te au o le faamatalaga lea e tautala soo foi i ai le saunoa soo i ai foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, e maua tupe ae le toe maua le taimi. Ia, e i ai tatou i ai le luluti o le vili tiga o le fili. Ia, ma o le vili tiga o le fili, ia, e faigofie lava le fili, aua na o le, o la e taaalo i tupe a le Malo. Ia, a o si tatou la, si a tatou ia pitolaau, ia, a seanoa lou fesoasoani mai, ia, ua faigata loa ona tali le fili ma tetee atu le fili. Ia, ae viia le Atua, faafetai foi i le agalelei ma le alofa, ia, foaina mai ai foi le tupe i lea aso ma lea aso tatou te tagolima i ai, faatino ai mea tatou te mananao ai. Ia lea la ua amatamea le tatou taupou ia Miti i le $1,000. Toleafoa, ia o lea ou te fia talanoa foi. Ae te le i talanoa mai Ainuu, a, toe fia faaopoopo atu foi pei ona e saunoa, le tulaga lava lea e tasi, ia, o le agaga maualuga lena ua e pinana ne fofogaina. Ia, o tatou i le taimi nei, ia, ua matua taumafai lava le faigamalo o lo o tulai mai e ave lava mea uma i le Faamasinoga aua lava e leai ia latou le malosiaga. Ioe. Lea latou te faaaogaina tupe a le Malo. Aua o le tele o Faamasinoga e ave, o le tele foi lena o le tigaina o le HRPP. Ioe. Ae peitai ane, e pei o le tatou tulaga ma le tatou mission ma le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe, leai la, o le Atua e ese le alofa, o le Atua foi e tele ona auala e suesuegata le poto o le Atua. O lo o faapena lava ona aumai ai tatou, ua o mea uma nei e tofotofoina ai tatou ae ainuu, Ioe. e iloa ai le moni o le tatou finau. E leai se tagata e finau na o upu, a, e finau, e te finau i mea uma mai e le Atua ia te oe, e tuu mai e le Atua ia le, ia mea e osi ai le taulaga ia te ia. E pei foi o le tala na tatou iloa i ia Aperamo, tala ia le Atua mai le tama e osi ai le taulaga. Tatou taimi nei, tatou osi taulaga aua le manuia o si o tatou atunuu. Lea foi la ua tulai mai ia faamasinoga tetele ia ua aumai nei, ma faamasinoga ia a le Afioga i le Taitai Sili ma le Pule, ia aua foi lea, ia ua tatou vaai atu ua tali mai lava le Atua, e ui ina umi na tatou tigaina ma le 2 tausaga. Umi na faatali. Ioe, ma faamaasiasi solo ia tatou o lo o finauina le amiotonu, faamaasiasi tatou ma lau le tatou tala pepelo. A lea tatou te finau, lea ua tatou vaai, ua mai malo, ua amata ona mai, Ua tali mai le Atua e ala Lana Agaga Paia ma Lana galuega i nuu, mea foi lea lena ua ae foi se tofa i le tatou mafutaga, ia, e tatou te finau, e le gata i le tatou finau i o tatou upu ma tatou mafaufauga mai le Atua, ae faapea foi se mea, ia o la tatou iloa o Iesu o ia e ono mea uma lava. A ua faamativaina Iesu ona o le a? faamativa lava ia ia mai lana tamaoaiga mo tatou. Le tamaoaiga la lea, tatou tufa se vaega o tatou loto ma le tatou te iloa, ave le tatou faatuatua ia Iesu, faatutumu lava Iesu, le Agaga o le Atua, mea ua foaina ona o lou finauina o le amiotonu. Pei o le soso atu lea Ainuu, taua tele lenei mission, ua te iloa le faigata o lenei taimi, taugata le soifuaga. Leai se mea e faigata i luma o le Atua pe a i ai le tatou loto moni ma le tatou faamaoni, aemaise le tatou fiafia e finau i le amiotonu a le Atua. Lea ua mai le lapataiga i lenei aso, o oti, lea ua tatou iloa le Atua agavale, ia e le gata i le oti mo tagata feoti, ia e le i ai le tatou Malo lenei e feola fua feoti, ia lea na lapatai mai le Malo i le taeao ananafi, e toe o e toe peritome-ina pau o latou loto ia mama ai. Ia pei o le tulaga lena i nu, a, matana le tagata ae toe peritome-ina sona loto. Faapea foi au ia Toleafoa e leai ni pau o le loto. Ioe, ae matau lelei foi o mea na o mea na i nu, a, e le faapea ua ou fai atu lea, o pau ia, o lea e tau mai totonu o le Afioga Paia a le Atua, o pau o le loto. Vaai la lou loto po o mafiafia pau, ia ae kipi ese ngā pau, a, faamama lelei. Ia, pei o le mea lena ia, leai o lea e faamatalaina, e moi foi na le pei te ata i nuu, a, pe te soisoi mai. Leaga o mea nei i totonu o le Afioga Paia a le Atua. E tuusao atu. A tumu le tagata, le a toatele le auloto leaga, a. Ioe. Ona o lea la e mafiafia pau. Ia, aemaise lava taitai o Ekalesia ia e talau atu, a, matua mafiafia ai lava pau o totonu o latou loto, e tatau ona titipi ese, a. Leitioa a fai mai ia, ia, ia si tama ua tuumalo atu nei, Faaaoga le Clorox pe a ua. Ia, o le tulaga lena na ou manao ou te faasoa atu ai Nuua, ia tatou finau. Vaai e ese le manaia o Afioga Paia a le Atua, le tele o lenei oa, tele lenei tamaoaiga, a, e faapena faatonutonu ai tatou. Mea foi lea na tatou te tufa lava tatou. Ia e saunoa le Afioga i le Taitai Sili, aua ne i maumau penina i uli. I tagata ia e le, le, aua e maumau ai fua le taimi. A, ia, lea la la tatou vaavaai i tali lelei ma fua lelei ua foai mai le Atua, ia, sa tatou finauina mai lava le amiotonu e oo mai i le taimi lenei. A, ia lea ua tatou vaavaai atu, ua amata ona galue le Agaga Paia. Sa suesueina tatou pe moni le tatou finau. Ia lea la ua tau vaai atu i le finau a le au oki ia, a. Ia lea la o le faamasinoga a le Atua, e muamua lau le iuga mulimuli faamatala le mea na tupu, a. Ia a o le faamasinoga lea a tatou, e muamua faamatala le mea na tupu faatoa lau ai le iuga, a o faamasinoga a le Atua, e muamua lau mai le iuga o e e oki, lau ma oki le ikuagavale, e ga atu ia le ma outou agelu, a. Lona uiga e faasino agelu na e le aufaigaluega totofi a le Atua ia i le a, matua leo agelu, a. Tusa e o le au feoki ma ave ma latou agelu. Aemaise agelu ia ofu i ofu mumu, a. Ia le mea lena, e ua faapopoleina tatou, pei o lea ua avatu se fautuaga, tatou, ia tatou, afai e le maua se mea, aua le popole, a. Ioe. Aua le popole. Le agaga maualuga e le toe foi mai tua le taimi. O le taimi nei ua matua luluki le faiga o le tiapolo, feai solo le tiapolo i le iuga lea na aumai ananafi. A. Pei o le tulaga lena i ui ia saunoa ai po o le a le mataupu lena e fia talanoa i ai. Malo, o lea e faapea mai ia komeni a le matou au tusitusi. Sao le saunoaga a Nu'u. Tatou tatou lava e tagi i lima ma faamoemoe i le Atua mo manuia. Tatou te manuia ai. Amen, amen, God bless. Blue heart tele ia e faa lagolagoina pea le tatou HRPP. Ia viia le Atua. Faafetai i le mamalu o le atunuu le taupati mai i lea foi faamoemoe. Ia viia le Atua i ana foai ia te outou, ia aemaise foi o le loto e alofa e toe foai atu ai, ia mo e ua manaomia le fesoasoani. Atonu foi, ia, ua leai lava se tamaoaiga i le tatou i le tatou HRPP o i ai i nei taimi, ia pe a fuafua atu i loia ia tatou te faaaogaina. Ia aua a misi foi ma loia ia, ia pei e savalivali sakiu i nai a tatou loia Samoa. Ia, a o lea la ua avatu tama sasao lava ia, ia, na savali fuafua. Mataalefa i Nu'u, a, lea fai mai Miti Edwards, ai Nu'u, ua pa'u mamoe uma loko o le vaega a le FAST government, a, a la te fia fai atu ia Miti, leai o pa'u e talanoa ai, o pa'u faa-Peritoniina, a, pa'u na e ta'u o le pa'u faa-Peritoniina, o le tonu o latou loto, faamama o latou loto. E ese lava pa'u mamoe na e lau. E ese lava pa'u mamoe na e lau atu e faaloia ai le mamalu o le atunuu. O pa'u mamoe na e tutusa ma pa'u tikapila. E le i oo atu la tatou le tatou faasoa e faamalamalama tama ma tina i pa'u na, a pei o faa-Peritoniina, i totonu o le Afioga Paia le Atua. Lea la na toe Toe i ai lava le vaega lena ia toe foi, toe faa-peritoneina tou loto. A. Ia na tatou iloa le uiga o le peritoneina. A. Ia la la fai mai, ia toe kipi pau o totonu o tou loto. A. Faa-peritoneina lona uiga o le agasala, aveese. A. Pei o le tulaga lena e ese le taua o le Afioga Le loto leaga ma le faitala faatupu ma le loto leaga fua i isi tagata. Tai pei foi la o le pokalame lea a Meaoki ma le mea le povi ma a, se i tulou foi le faafofoga mai a Samoa, ma isi polokalame ia e faia fua isi tagata. A, ua matua ova le le mafaufau, e le iloa po o ai ia tagata. Leai, I know. O latou lava ia. A, e le faapea, a pei ua uma ona faasilasila atu. Ai ni tagata ulu elaela ia, ailoga e i ai ni tama na fagagau mai ai nei tagata e fua i a latou faamatalaga e lalafo i le mamalu o le atunuu, ailoga na aoaoina ia ituaiga Aua la tagata na fai faapea. atu ai nuu o latou a ia, aua e le o faia mai e tagata lea ni tala o tagata ia, a, la e fai mai ia tagata o le HRPP, a, e logoina o latou a ia. Ia e sao Pei o lava, lena lea na fai lona atu uiga ai. e omai e le, e omai. E o e lalafi mai tua E pei omai i le fale uila eli e leai ni matua o fanau a pouliuli, fua i amio faapouliuli. Ka o i ai lou fesili lea o le a sese le mea. Leai, o le mea lea ou te fia, ou te ata atu ai i malu taeao Toleafoa. Moi. Ia aemaise foi o tala mai Samoa faapea, ia o lea ua faiaina, ua le taunuu le sua a le alii lea o Olo. A, ia a o folafolaga ia na fai. A ou malo, e alu Tuilaepa i le fale, i, i, i Taugamalala. Ae a ou faiaina, ou te faamavae. Ia, taimi nei o le faamavae mai. Ioe, ioe. A ua le malamalama la ia, a, a ua le malamalama la Olo i le upu faamavae mai, a, ia kiss goodbye. Mo, mo le, mo, mo le tagata e, e faia ni folafolaga, a. Ioe. Pei lava o le mea lea lea na saunoa ai foi le Professor Doctor Afualo, a, aua e te faia ni folafolaga pe a iloa e te le mafaia ona faataunuuina, a. Ia o folafolaga ia na faia e le Susuga ia Olo, a, afai e uma le ma, afai e le lasu lea na ave ia Tuilaepa, afai e manumalo Tuilaepa, o le a ou ia faamavae ma le, a, ma le, ma le, ma le, ma le galuega. Ae afai e malo na ia, a, ia e taugamalala ia le Afioga i le Taitai Sili. Ia o folafolaga la ia lea ua leva ona tatou faatali ai, ia la ua aumai le tali, e teena. A. 5 masina o iloilo e le, a. Ioe, e teena. E le Afioga i le Loia Sili, Faamasinoga. Lona uiga la, o le teena lea, a, ua togi i fafo, a, togi i fafo lana, lana, a. Lana tu. Ioe, ua manatua e ui uma mea uma i le Loia Sili. A, Loia Sili loa la i totonu o le, aua a faapea la e musu ai, ia alu loa ia e togi lana tupe. A, lea la ua fai fai lana sue, la tuiga la ua teena mai, a, e le, e leai sao ia Tuilaepa. Lona uiga, ia, ua faiaina, a, lea la la ua i ai le mea lea tatou te faatalitali ai, a, ia kiss goodbye loa Olo, a. Ia na e sau loa lea Iesu Toleafoa lea na e folafolaga i le 3 miliona, a, le sue o le Malo, le sue o lou itumalo, ma le sue o lau Afioga. Ia afio mai loa i Ausetalia e tatala loa ma e faamavae, ae sau loa nei i Ausetalia e faaauau mai lou sue ia Toleafoa ua leva ona faatali atu Toleafoa i lau sue. Ia pei o le tulaga lena. Talofa e Toleafoa i le itumalo lea e sau ai ia le sui usufono lea, a. O se itumalo lelei tele foi le itumalo lea. Tele foi sui usufono e tulai mai le itumalo lea ma faamanuiaina ai le itumalo lea. Ia a o lea ua sau lenei sui usufono, ta te le i vaai lava i ai i lea sui usufono o ola i le itumalo lea, a o lea ua foi, ua sau ua taumamaina ai le itumalo e ala i ana sue na folafola mai nei ia tatou. Ioe, ia o le tulaga lena e i ai i faafofogaaga a le atunuu, leaga e tolu ia faasalalau mai e le tamaitai faasalalau foi nale, faasalalau mai o le su o le itumalo, o le su a lona lava ia su ma le su a le Malo, a. Ia lea la ua tatou vaavaai atu, o lea la lea ua ua totogi i fafo e le e le Loia Sili, a, pe ua teena foi lana, ia lea la ua manumalo Tuilaepa. Ia lea la ou te faatali aua a sau foi mai lana su ia te au, a, ia ae togi foi i fafo i inei i Ausetalia, a, ia ona ou manumalo foi la ia lea. A o le taimi nei la, a, tatou o step by step ai nuu, a. Ae Toleafoa, e oso nei foi fai se isi tala pepelo aua leaga o le o le faigamalo lea ua le fefefe pepelo, a, e oso nei foi fai se isi pepelo faapea leaga la e le i oo i le faamasinoga. Leai, e le, le, e leai se mea faapea, o le faamasinoga lava lea. A, o a mea la ave i le faamasinoga, o matou lia o le alofa o le Loia Sili. A avatu i le faamasinoga e iu ina afaina ai ma ia. Ioe. E iu ina afaina ma ia, lea la e tilotilo lelei lava, e le talafeagai. A, ia lea la ua ma le fee. A, Aua o le taimi nei ai ua alu solo matua seu lava ona fika i le taimi lenei. A, mo mea o le tagata e tautala faamaualuga. A, a o le faamaualuga, o le agasala. Lea la ua faamaualuga, fai mai e alu Tuilaepa i finale i o i Tanumalala. Pe a manumalo, a, ae a manumalo Tuilaepa, a, o le a faamavae. Toleafoa, Po o le a foi lava lo ta le fiafia i se tagata, ae a ta vaai atu o se tagata e matua, e ta te iloa fuafua ni faatatau ata faamatalaga e fai i ai. E ta te ava ma faaaloalo ma gata faapea, sole ua matuai matua, a o le sole, se pei o la e fai tamaitamaitiiti sole. Ia le mea lena lea ua tupu nei. O le mea lea ua tupu nei, ua matua ma lava, a, matua oo lava le ma. Aua foi na faafofoga uma lona itumalo, a, faafofoga uma ona aiga i ia saunoaga faamaualuluga ma lana manatu, a, o le mea na faufau, a. A toe oso foi Sakiu i le va lea. Ioe, ma mea na faufau, a, o le mea na, o le mea na, aua le taua fua Satiu leaga e le i oo se faamasinoga i o ia Satiu. La e fai lagalaga O le mea na mataulia faufau. foi o la e faamoemoe uma i le faamasinoga, a le o Satiu o mata. Ioe, mataulia la, o le Loia Sili lea ua i ai tatou i le taimi lenei, a, ia lea la faatoa vaai le vaega ma mea tau le Loia Sili, a, ia lea la ua avatu nei, ia leai ma se mea e matuai alofa le Loia Sili i le atunuu. E iloa lelei le mea o le Tulafono e savavali uma tagata Tulafono. Ia lea la ua avatu ia mea nei, ia tilotilo atu le Loia Sili, e le talafeagai. Ia, a o le tamai fai, a o le tamaitai fai news foi na na faaleoa mai nei foi fai mai o lea ua, ua. Se leai se mea ke le o malamalama. Ua uma ona tuufaatasi le faamasinoga lona tolu, a, e tuuese mo mea o oki, tuuese mo mea o mamoe, a. Ua uma ona, ua uma ona faamalamalama le faamasinoga lena. O le faamasinoga lea e te fai mai ai nei, o le faamasinoga lena la ua i ai oki ia, a. Ioe, na ona fai atu lava i sue atu loa ma outou agelu, a. Ia, lona uiga, o agelu na e refer, a, e refer i auauna a le Atua, a. Ia, Malo Toleafoa. O le mea la lena, a. Ia, pau lava la le mea a faapea e peritomiina ia pau o latou loto, atonu e toe maua se avanoa mai i le pa mamoe. Ae fai mai ia le matou au tusitusi, ko kama nga seiloga e kipi le koi. E se i vili atu tanoa pe se a mea ua tuai mai ai le. 20 minute ua tea ai le itula e 7. Mike, ia maise viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo le tapuaiga a le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le au tusitusi i luga o api o foliga faapea le YouTube. Lo 25 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, o le viiga o le Atua, aemaise foi o le viiga foi ma si o tatou atunuu faapelepele o Samoa e le galo ia tatou uma, saunia ma fofogaina e le Afioga foi ia Patele Pale, ia pei ona outou faafofoga ma lelei tele le siufofoga o le toeaina. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou ataatanoa o le tiasa, ia faatalofa atu ai i lenei taeao Atanoa, malo lava le soifua manuia. Ia, ou te fiafia lava foi e faatalofa atu Aganuu lau Afioga Toleafoa i lenei foi taeao, ia aemaise foi ia le faafofogaaga foi a le mamalu o le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi, ia aemaise foi Ausetalia ma Samoa nei. Soifua manuia i lenei taeao, ia ua vave ona tatou toe fesootai ona o lea sa tuu e amata le tatou polokalame i le 9. Ia sa faapea au ia, ia o le maota o le susuga ia Tuilaepa o le a faataunuu mai ai i le taeao lenei, ia peitai ane sa ma toe fesootai nei i le taeao, ia ou te agai mai i inei i Petesa. Ia o lea la ua ou sau i inei i Petesa, ia o lea ou te taunuu mai o lea o lo o i ai ia nisi foi o ana malo, ia lea la tou te talanoa i le taimi lenei. Ia o lau faamatalaga la faamolemole, ia tuu mai sina taimi foi lea se i faauma ai ia le fono lea o lo o fai a le Afioga i le Taitai Sili, ia ona ou fesootai atu loa lea, maua le avanoa tatou te talatalanoa ai i lenei taeao lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aganuu, ae malo le soifua manuia i lenei foi taeao i le faafofoga a le tatou atunuu. Malo, ia, malo foi le saunoa i lau Afioga le Ataatanoa Tesa. Ia, o le agaga lava lena e tasi, o le momoli atu le viiga ma le faafetai i le Atua, faatasi ai foi ma le faamalo i lau Afioga ona o le tautua matavela. Ioe. Ioe, o lea lava e molimauina pea e le aofina le tatou mafutaga nei, ia o lenei lava tautua, ia ua alu nei lava le 2 tausaga o e tautua fua mo le atunuu. O lo o faapena lava ona e tatou tautua, ia o le agaga lava lena e tasi ae tatanoa, ia e matou te faamalulu atu foi i le matou seu atu mo oe, ia e le gata i le kaugata o le pigisigi e alu i o i le maota o le toeaina, ia e toe susu mai i Petesa, ia o le tulaga lena e momoli atu ai le faamalo. Leai, matou te talitali atu lea e tele le tatou taimi, ia se i matou faalogologo foi lava i poka a ANU, ia pei o le tulaga lava lena, se i lau mai foi le tamaoaiga o lo o i totonu, se i faaaka ai foi ia toeaiina ma loomatutua i lenei taeao, ae matou te talitali atu pea i fina le atatanoa tesa, ia pei o le tali atu lea i lau Afioga Pele. E, ia ua lelei, masalo o le a tatou faia lea, ae se i talitalia ia le, le faamaeaina foi o le, o le polokalame foi po o le fono a le, le Susuga ia Tuilaepa lea o lo o faataunuuina i le taimi lenei. Ia ona ou fesootai atu loa lea ae amata le tatou polokalame mo lenei taeao. Faamalulu atu i le tatou atunuu, ia aemaise foi lua susuga. Ia, ua lelei Atanoa, o le a fai le tonu lena. Manaia mai lava lau mea pueata Atanoa. I. Ia, o lea foi e momoli atu alofaaga o Sina Leigh Burton i lau Afioga i le Ataatanoa o le Tiasa. Pei e foliga mai o lea ua taunuu le faigamalaga a Sina Leigh Burton i Christchurch. Ia, malo foi le folau manuia, malo le malaga manuia Sina Leigh. Moi lelei, moi lelei. Ia, good morning Sina. Ia, ua tatou ua le fetaui fuafuaga ua tatou le feiloai. Ia, masalo e i ai se taimi ta talanoa i lenei foi itula o le taeao. Ia, ae tatou toe fesootai Toleafoa ma Aganuu mo le amatalia o le polokalame o lenei taeao. Ia, ua lelei, Aganuu. Ia, e le isi mea, e te manao e faaali mai se finagalo o Atanoa i le mataupu lea e faauma atu. I, le a sou finagalo Atanoa i folafolaga lea na na fai e le susuga ia Olo, manua le e le i sau le afioga i le Papa Setui. Lea na folafola e Olo, afai ae malo ia, ia fina le Doctor Tuilaepa, ia o ia o le a faamavae. Ae afai e manumalo ia, e alu Tuilaepa i o i Taugamalala. Lea la ua teena mai lana, lana, lona uiga o le teena tusa ua manumalo ia, ia le Afioga i le Taitai Sili. Ia, a lea la matou te faamatala atu lenei taeao, a, ia, ua tatau loa ona kiss goodbye ia Olo e tusa ai ma ana folafolaga. le a sou finagalo i lea tulaga? Ataatanoa, afai e te silafia Ua e te le fia tali. O tali. lea e taulai lava i le, o lea lava tatou te taulai ai i le saunoa ma tautatala i le amiotonu. Ia faapea la ua tulaga lea tatou te faalogologo ma faatalitali. O le a se taimi o le a faataatia ai le su a le susuga i le i le alii Minisita. Ia, a lea oo mai lava i lenei taimi e leai, o lena foi la ua toe fai ia lena lui, a, ia, ae lea ua leai foi, ia o lona uiga, e tatau la ona fai le mea sao. O le mea sao, faamavae. Faamavae mai Atanoa. E o i ina e iloa ai, o lea e te tautala i lou faamaoni Moni ma lelei. le mea moni ma le mea sao. Ae le o le tulaga foi lea na o le faaalu lava o le faamatalaga, ae uma ane, e leai se faataunuu. Aua o au ia, lea ou te faatalitali foi au ia i le su lea na, na i le, i le taavale lea na ave. A, ia a o le faalavelave, e le o i ai. O lona, o le, o lea o lo o i ai faamaumauga, pei ona ou tusi ai i o i le Ofisa o le Foreign Affairs a New Zealand. Ia la e aumai, leai ma se mea faapena na tupu. A, la na, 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 na talanoa lelei le tamaloa, e leai se mea faapena na tupu faapea na aumai se, se, se tupe foi lea na totoe o le poloketi, aumai laia ave e faaaoga e, e a foi e faatau ai le taavale a Olo. E leai se mea faapena na tupu. A, o le mea la lea ou te fai atu ai au ia, talanoa i le mea moni, o le mea sao ma le mea tonu. Ae aua le faalua faalua faamatalaga foi lea, ia ona le mafai lea ona toe sau e tali mai i le atunuu lea o lo o faatali. A, aua na pau lava le mea lea tatou te tilotilo i ai, a, ia e foliga mai foi lea na o le faaleaga o le isi tagata. Ae le tilotilo lelei e tautala i le mea tonu, aemaise o taitai ia o le tatou atunuu i le taimi lenei. E tatau ona tautala i le mea moni, tautala i le mea faamaoni. A, nai lo le faifai o folafolaga faapenei ae le taunuu. Pei o le tulaga lena, Toleafoa, o lau lava tali vave atu lena i ai, ae tele lava ia manatu ua leva ona i ai. Manatua lea ua leva ona taatia nei mataupu e leai ma se ma se mea ua faia. Ia, o le mea lena, o lau lava tali vave lena i ai Toleafoa e pei ona e faafesiligia. Ia, o faafogafoga foi le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi taeao. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa. O au lea na ou faasalavei atu lava ou te alofa ia te oe. Ua ulu foi o Tulafono ua fai i ina ua matua suesue, suesue vale lava. Ia, lea ua tau faasalavei atu, a e fia tali, tali, a leai, ia aua e te popole, faitalia lava maau ma toe tali ia ma fesili, ia ma faatalitali foi se i sau Papa Tutui tali mai. Ia ui lea, ia viia le Atua, Ataatanoa. E le i faia le Tulafono ia... Ia, e mafai lava ona natia i lalo le mea moni. Mo, ia, O le mea moni ma le faamaoni o le mea lena e moomia e le Atua. E moomia foi i totonu o upufai a le tatou atunuu. Mo. There's no credibility pe a faapea e leai se mea faamaoni o i ai i totonu Malo lava, malie. o le, o le, o tatou Tulafono. Ma le mea o lo o mulimulitaia. Mo. La e guarantee mai ai, e guarantee mai lava i lalo o le Tulafono Faavae a le tatou atunuu, a, lou aiatatau, ia e te finagalo ma e saunoa i se, i so o se issue lava e tulai mai totonu o le tatou atunuu, la e guarantee mai lalo o le Faavae. E o i ina e afifi uma ai Tulafono a Samoa. Malie lava. Lalo o le Tulafono Faavae. O te manatu lena, e mafai lava ona faalautele, ia, ae o le tulaga lena, o lea ua tatou talia ia le, ia le, ia le susuga foi ia Tuilaepa mo le taeao nei. Ia, a maea foi i se taimi ona avanoa po o le aso a taeao, ia tatou toe talanoa ai lea i le mataupu lea, Toleafoa ma Aganuu. Ia, ua lelei. O le a faapena ona fai, mea sili ia lea ua malamalama le mataupu nei, leaga o le mataupu nei ua leva ona ou faatali ai, ona o lea ou te aafia i le mataupu lea a Ataatanoa. O au lea ou te aafia i le mataupu lea, ona lea ua muamua ave lana sue ia Tuilaepa, ae na na muamua folafola lana sue ia te au. Lea la ua oso loa fai lana sue ia Tuilaepa ma faapea, ia, o ai lava e faiaina, a, ia a faiaina ia fina lea na ia, ia o le a, o le a faamavae, a. Ia a lea a faapea e manumalo, ia e alu Tuilaepa i o i fina. Lea la lea na avaga uma i mafaufau o le atunuu ma le tele o mea ia na fai nei ia Tuilaepa, a, lea foi ua fai ai foi Tulafono nei ia Tuilaepa ma Lealailepule, Lea la lea ua manino le mata o le vai, aua e le fai mai Ainuu ia te au, e le le i faia se faamasinoga, fai atu Ainuu, o le process o mea nei, a, processing o mea nei, e alu i o le Loia Sili, a, avatu le Loia Sili ae tilotilo atu le Loia Sili e faiaina, a, ona le faaauaua lea, a. Lona uiga la, lea ua tau mai lava e le Loia Sili, Olo, e le mafai, a, e le tusai ma le Tulafono. A, lona uiga, ua uma upu, ua faiaina, a. Ae leaga la, e le i faia ni ana folafolaga i se i ave muamua se i saunoa mai le Loia Sili, a, na fai ana folafolaga ae le i avea le Loia Sili. Lea la ua fai folafolaga malaga manatu lava o le a faaauau, a. Ia, a lea la ua fai atu mea la ua TKO le, fea, le kamisana muamua. Ma talia e uma le Loia Sili. E le... Ioe. Kusa, kusa, kusa na makapogi ia le ka le logo. Makapogi ia le warm up. O lea, o lea la ua lati tonu, leaga e tatau lava ona malamalama le mataupu a Talanoa. Aua o lea te tatou te le i faatali se i sau la e tali mai. A, o le mea sao lava ia, ua faiaina Olo. A, ua avatu i totonu, ua na fai lana folafolaga ae le i oo i le Loia Sili. Uma loa le Loia Sili, ia alu loa lea i totonu o le fale faamasinoga. O lea la lea ua amata le lana tio lea na fai, a, ae mo le tagata e le o mafaufau lelei, e a pe a se i pasi muamua le Loia Sili po o ok, a. Ia, faatoa fai ai lea o se folafolaga o lea la u, a, a nei lava fai lenei folafolaga ua tau maulaloina ai le Taitai Sili, a, po o le Afioga foi i le Taitai o le Itu Agai. A, ua tai, ua tau, ua, ua tau maulaloina i le, i le silafaga a le, a le atunuu atoa, ma tele ai tala a le tagata. Aua foi o lea ua talanoa faamaualuga o ia e manumalo e alu Tuilaepa i Taugamalala. Ia, e le lelei upu ia a Tatanoa. A faapea o lou tama Tuilaepa, po o lou tama ia, ia, i le Taitai Sili, ae fai e se isi upu faapena, e ula tagata. Fai mai, ia o lou toeaina lena e alu nei i o i Taugamalala. E, e, ka, e tatau lava ona fai se ai a le mea lea, a le faamavae, e tatau ona molia i ona upu na. Ioe, faamaualuga. Ia, e le tumamaina, le ala foi lena lea e faatalitali ai le Afioga i le Taitai Sili, aua a faapea e le faamavae, e tatau ona ave ana upu ia, upu ia na ia folafolaina. Ioe, afai la ua ana ia folafolaina, tusa ua ana ia le gata i le tuufaamaualaloina o le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, ua afaina mai ai tagata uma e alolofa ia Tuilaepa, ma aveesea ai le talitonuga o tagata i le Afioga i le Taitai Sili. Le mea tonu lava lena na fai e le susuga ia Olo. E le faapea la e aumai lana polokiki lea e fai ai le tele o le afaina o le Afioga i le Taitai Sili. Ia lea la ua koko gutu o le polokiki. Ia, lea la, o le mea lea e tatau ona fai, o le sau e fai mai sana faatoesega i le Afioga i le Taitai Sili, ia ma lana faatoesega i le atunuu i ana folafolaga faamaualuga ma le pepelo lea na fai, pe afai e le faamavae. A o le mea moni lava ia, e tatau loa ona faamavae. Ioe, aua ne i pei o Laauli. Fai ni folafolaga, a, ia lea la ua emo ifo le ata, tatau ona faamavae, a e le faamavae, tatau ona e sau e faatoese lelei le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ma ou saunoaga ma faamaualuluga ma le faaleaga lea na fai e Tuilaepa e alu i Togamalala. E feoloolo pe a faapea a uma le faamasinoga lenei, ona ou mafaufau laia lea po o le a le mea e fai. A. Ia la ua fai. Tusa la ua uma ona taua le iuga o le Afioga i le Taitai Sili. Ae peitai ane, o le laau lena na fau e Naamanu, ia lea ua toe tautau ai lava Olo. A, ia ua leai sana tala. Aua a fai mai nei e le i oo se faamasinoga, o le a le uiga o le mea o le Loia Sili? O le a le tauga o le mea lena? A mea e leai se mea e te alu atu loa e alu sao loa i luga o le faamasinoga. O le mea moi lava, aua ne i faapea Olo e faavalea le atunuu. Faamavae. Ia, Ainuu. Ai, e le piti lava le ataatanoa pe le i sauni le tatou toeaina, e le i sauni lana toeaina. Fuafua foi i le tatou taimi. Ia, malo o le a ou toe fesootai atu ae se i talitalia ia po ua maea foi ia le fonotaga a le a le Susuga ia Tuilaepa ia ma ana malo foi o lo o i ai i le taimi lenei, ia ona tatou fesootai ai loa lea ma amata loa le tatou polokalame. Ou te lagona e le umi, ou te lagona e le umi leaga e le o toe mamao foi e tuua i ina e agai i faigaluega Toleafoa. Lea lava e maua le tatou taimi tele, ae o le a faapena ona fai lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa. Ia, o lelei, faafetai lava mo le faaavanoaina foi o le taimi mo au. Ia, soifua ia. Toleafoa, ia o lea e tusitusi mai ia le matou au tusitusi. Matou au tusitusi ia Veta Arona lea e tusi mai o i Niu Sila. E o le finagalo o Veta, pe i ai se tamalii i Niu Sila na te faamaopoopoa ia le ia le maau foi o Niu Sila latou ma ave sao agai i Samoa, ni tulaga faapena. Ia, e ia te au ou te tali atu i le ava ma le faaaloalo, ia, e ta te le iloa, aua o nei lava, ia, o lea lava e feiloai i luga o le tatou, le tatou api o foliga, ia faapea foi i luga o le tatou YouTube, ae le faapea e i ai se isi e matuai masani lelei atu ai i ina ma tulaga faapena. E manaia lava le faamaopoopo mai i inei ia tatou Toleafoa, aua o lea foi e maua o le Western Union na o le $4 transfer mai ai se a Toleafoa. Ioe. O e lea e faia e O le, o le faafaigofie ai nuu, a, ia, pei o mea nei ia o lea ua tatou iloa o lea ua omai faamasinoga, a, ia, faafetai foi o lea ua leai se faamasinoga i le va lea o le toeaina ma Olo, a, aua o lea ua manumalo ia le toeaina. Ia, na o le faatoesega a Olo le mea lea tatou te faatali ai, ma le faamavaega a si toeaina o Olo le mea lea ta te faatalitali ai tatou po o le a tulaga o i ai. A o le tulaga lea e pei ona saunoa mai ai le uso foi ia Keliso ia Veta, Ia, e lua auala e lu, o la e i ai le tatou mafutaga i o i Aukilani i Niu Sila. La e i ai tatou mafutaga i o i Aukilani i Niu Sila. Ia, o fea lava le mea e faigofie, ia fesootai foi ia, aua e le mafai ona faamaopoopoa e tatou se mea faapena. Pau lava le mea, o le tatou polokalame, tatou e o lava i le tatou auala na tatou amata ai. O le auala lava lena tatou te o ai. Lea foi ua uma ona faatino lena auala, ia e manuia. E leai se seleni e taofia i totonu o le tatou polokalame. O le taimi e taunuu mai ai le seleni, o le taimi foi lena e ma te tilotilo mai nuu, e leai ma se mea e tuu i totonu o le tatou polokalame, e alu uma tatou seleni e pei ona i ai. Pau le mea e i ai Veta, ia e, a faapea foi e mafai ona sau sao lava i inei i le Maota o Samoa Viiga i le Atua i le Western Union, ia ona faamau foi lea o lou suafa i lalo o le lalo o le tatou polokalame, leaga e o aso mai aso. E aua ne i, ne i whina le faaaogaina e le isi tagata le afu o le isi tagata, o le tagata lava ia ma lana, ma lana mea, lana maa na togi e faamauina i lalo o le tatou polokalame, i le ala foi lena e faafetai foi ia Ainuu le malosi foi e tautua ia le le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP e ala foi i lona malosi i le faamaopoopoina o tulaga faapena. Talu nei ua ae se tofa ona le manatu, ia tatou te iloa e le tau faamatalaina, pei o le tali atu lena i le susuga ia Veta, ia le moni foi Ainuu, a faapea foi e te manao e faamauina i lalo o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ia lau maau agai atu i o, ia e sau sao lava i le Western Union i le suafa i le Saaia Toleafoa, pau lava lena le igoa e sau ai, ma le faaaloalo lava. Ia, malo lava. Ia, a, lea ua outou faafofoga atu, ia, atonu o i ai se taimi o i luma, ia, ona talanoa mai lea o le tatou Taitai Sili pei ona i ai le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, o Semeli Savusa lea faapea mai, manatua foi sa tali Papa Tutui e alofa i le itumalo e tauvalea i i kuaiga Olo. Ia, e sao lelei lava ia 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 Semeli, o le tulaga sa saunoa lava faapena. Ia, o, o, o faiga lava a le tagata e pepelo, ia lea ua te i ua Ua aumai fua le itumalo latou e faamamaina ai, taumamaina ai le itumalo. Ia, lea ua avatu i luma, ia, e le, ia, e sao o lea foi sa saunoa faapena si toeaina, ia, e alofa atu i le itumalo. Ia, aua foi leaga o la e nofo uma ia le Afioga foi i le Taitai Sili ma faamaumauga ma faamaoniaga o mea ia e saunoa ai. E faapena foi tatou, o lea foi tatou te nonofo foi tatou ia ma tatou foi faamaumauga ma faamaoniaga o mea sa tatou tautala i ai ma le faiga o le taavale lea a le Malo lea e fealualuai ai nei lea i le i le i le i le laisene foi lea mo tagata lautele. Ua le, o le mea na pei na lea enu, ia pei o mea na ia ua toe fafagu mai uma na mea. A, ia ana faapea o le tagata poto e fetalai. A, ia a lea ua iu ana oo ia ana taumafaiga e o le Loia Sili. A. E foi leaga la na faamoemoe ai i auala ia na sao ai i totonu. A. Ioe, la la ua finale ua i ai lona manatu finale. A, e mo le tagata ia, a faapea o la e fai polokiki, A uma le polokiki ia, a, ia pei foi mea lea e fai e Fina le Afioga i le Taitai Sili, ia e uma lava uma, a, e leai se mea, a lea ua oo lava i o i le Loia Sili le ave o matou ui uma lava o i le mea le Loia Sili, a, ia ua oo atu loa i o, ia lea la ua alu atu ai loa i o, a, e leai la, e tilotilo pea le Loia Sili i le ala i le Tulafono, ma le Loia Sili e le tu na o latou, e tu mo le atunuu uma. Ioe. E le se Loia Sili na o le Malo. Ioe. O le Loia Sili mo tagata uma lava. Ia la la ua alu atu le, a, pei foi le Faamasinoga, e le se Faamasinoga mo se isi, o le Faamasinoga mo tagata Samoa uma lava. Ia la la ua alu atu i le Loia Sili lana mataupu, ia lea la ua, ua le mafai. A, o lona uiga la, ia, sau loa e faataunuu ana folafolaga, a, lea ua taunuu. Aua iloa foi le upu foi lea ainuu, e tusa lava pe le taunuu se mea, a e folafola loa se mea i le vaai faaletulafono, ua taunuu. Ia, a e folafola lou faamasinoga na fai atu i le EPA, ua taunuu. Lea la ua taunuu, ua i ai pin e le... A na faapea lava na ona folafola nofonofo ai la ia lea, a, ia na ua oo i le Loia Sili, a, e tau mai ai matua determine le tamaloa e, a, E manumalo. Ia na ua sauga le mea, ua le manumalo, a, ua kaukau, a. Ia, lea la tatou vaai i mea e tuu ai le oti, oti feoti, a, e mamamoe. Ia la ua tea ua alu fua ia ia i lena tulaga ma tautalagia ai ia e tagata. Ona o le faia fua o na folafolaga. Pei la, pei la o folafolaga ia na faia foi e le susuga ia, ia Laauli. Ia na le alu o Laauli solo ma, ma le malie solo, a. A o le a le mea na faia fua folafolaga, a. Ua tele atu ai tala a tagata. Ke iloa ai nuu, ua tele iloa nei tagata pe malamalama i le polokiki. Ua fai fai folafolaga ona sau loa lea le malie. A fai atu le i fina le o la e aumai luga o video lou gegogo i o i le Fofoga Fetalai. A. Ke le malamalama i nei tagata. Pau lava le mea, ia, o lea ua faatalitali le Afioga i le Taitai Sili, a o se tali atu lena o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Olo, ia kiss goodbye loa, ma e faamavae mai loa i le tatou faigamalo. Ia ona e alu loa lea e te faatoese ia Tuilaepa pe toe faatoese i le itumalo ma faatoese. Ua amata foi ona tulioso mai fanau a Gatafeai ma fanau a Tiapolo ma le au, ma le au oki. Ioe. Lea foi faapea mai le alii ia e, po o lea foi tamaitai ia e sau i le igoa Tama Samoa. Ia, ta te o atu i o e fai le Malo pe a... E, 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 o, o, o saunoaga a tagata nei Toleafoa, a lea foi ua uma ona avatu le vaaloa le isi foi tagata, a, faapea mai foi e talatalanoa, talatalanoa, e ta te le o faia ni tala o le Malo Toleafoa e faamanino ma faa, faatoe, ma toe faapupula atu ia te outou na e le o, e le o tu tou mata i luma o le tou muaulu. Ia te outou na e le o tu tou mata i tou, i tou ulu fai mai ai le malu taeao. A. I, faamalamalama atu i nai sui na, a. Leai, o lea e talanoa taua o le show o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, mo tama ma tina matutua. Ae Ma o mea la e tutupu i Samoa Toleafoa, e le gata o le show, a o mea la e tutupu i Samoa. E le ni mea pepelo mea ia e talanoa i ai. Ioe, ae le uiga o le faamatalaga, ae le fiafia i le show lea e fai, a, pei o le ata foi lale, a, e te alu e te matamata ai ma e fiafia ai ma e ata ai, a, afai la e te le fiafia ai, e onosai, a, leaga e le i faia le show mo outou. Afai la o avatu ni mea i totonu o le show ua afaina ai lou finagalo, ia onosai. E le faapena, e, e, te, te vaai mai ni tagata ua fai atu ni palau e le Malo. Te vaai atu fai mai ni fusi ua pei ni faipule. Lea tou te vaai mai o le fai atu aloa ma, ma ula. O le show tauga o le mea lena, e le faapea o finagalo ua ma fai atu ni ofu faafaifeau po o ni ofu faa-Minisita. Leai. Ia, lea ua sogo kalafo solo ia lagona faapena tama Samoa, ona o le a? O le taukavakavaina o si tama o Olo. A. Ia, a faapea e te tau ia Olo, onosai. Ia, ae alu oe ia e fai le Malo pe a faapea e lava ou pepa. Ioe, a lava ou pepa, e alu e fai le Malo, a faapea o ituaiga tagata na e te lagolagoina, ia lona uiga o ituaiga tagata foi na e i ai oe ia, pei o tulaga na. Tusa o le tali e tatau ona ave ai ainuu, a, ia o le faamalulu lava e aua le popole fua. Ma e pule foi ia taua ia taimi ta te o ai i o i le pe a faapea e fia alu se isi i le, i le Malo. Ia o ai e fia alu i ni faigamalo piopio? Te vai atu lava e piopio, a, sili ona ou faatali se i tu mai se faigamalo lelei ona e fia alu lea i totonu o le Malo. Ia malo lava le onosai i le mamalu o le tatou atunuu, a o tatou faatalia pea le Fesootai mai foi le Afioga i le Taitai Sili, ia, o lea ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini Ausetalia, ia, a o le viiga lea o le Atua, ia, tatou te faafogafoga ai foi ma tatou vivii uma ai i lenei itula o le taeao. Mafai ina ia galo ai. Toe 6 minute ona ta lea o le itula e 8. Momoli faafetai tele i le tatou inisinia mo viiga o le Atua i lenei taeao, manaia foi upu o le viiga o le Atua. Afai o i ai se mea o tiga ai lou finagalo i se isi o uso a tagata, tuu lau taulaga ae alu e muai faalelei ma lou uso a tagata. Ia, ae ou vaai i tatou fonotaga ia e fai, e amata lava i le tatalo, tatalo, a o lea lava e i tua Tuilaepa ma Lealailepule. O lea lava e i tua Tuilaepa ma Lealailepule, e le i oo lava i ai se loto faamagalo a le Fofoga Fetalai ma toe fagufagu ifo i lona finagalo ma lona mafaufau ia le Afioga Paia a le Atua, faalelei, muai faalelei ma lou uso, ia ona e sau ai lea e te tatalo mai. O lona uiga, ia tasi lea Fofoga Fetalai, o lea foi ua tusia i tala faasolopito o le Malo o Samoa, e le o tuua ona mata i lona ulu. Toleafoa, o lea foi ua taofia le le leoleo lea sa leoleoina le saogalemu o se Taitai Sili, le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O lea ua taofia foi lea, o lea foi na ou faalogo atu faapea i le saunoaga a Tuala, ia e 3 masina. Ia a o lenei e le i 3 ni aso o ou Po o le a ea le mea ua faapenei ai lenei Malo, ua mafiafia tele le taumafai i le leaga Toleafoa. Aua foi e mataulia le vaega lea, e base lava i latou i le 3, a. Ia, lea e fai mai e 3 masina e finale e tusa ai foi ma tulaga foi o le o le alii malu foi o le Malo e aua foi tiute finale le ia le tulaga lava sa pasi foi ia Tulafono ma i ai foi le ia lea la ua fai le 3, ia lea foi tatou faalogologo atu e tai 300 foi mea ia e tufa foi i i le itumalo lea ia e 3 foi masina a. E pe o le a le mea e le faapea ai a, e tasi le masina pe tasi le tausaga, e oo lava i le 3 a. Lea foi ua maua mai luga o upega tafailagi e 300 foi mea la e tufa i tua i aiga foi na a. E fiafia tele latou i le fuainumera lea o le 3 a. Ia lea la ua ofi nei le 3 lea ua folafola nei, a la ua emo ifo le ata, ia ua le atoa foi le 3 a. O le mea la lea i ai, o lena o lo o tau mai e le mamalu o le atunuu ua fevaevaea'i le faigamalo a. Ese folafolaga e fai e le Afioga i le Sui Palemia a, ese folafolaga e sau foi mai o i leoleo a, le Minisita o Leoleo faapea foi ma le, ou te le iloa po o ai la e fesoasoani i o le Minisita o Leoleo aua ou te iloa le Minisita o Leoleo ia, ta te aua lea e i ai lava faaupuga e fai mai e leai se latou, e leai se latou soliga o le Faavae, e leai foi se latou soliga o le Tulafono. A, e ala e faamaumau uma le tatou polokalame, mea ia tau o le a tui i le iuga o le Faamasinoga. A, lea ua sau le iuga o le Faamasinoga e soli Faavae toe soli Tulafono. E te faapea mai loa e le soli Faavae, le soli Tulafono, molia loa oe. A, lea foi na ou faalogo foi lava i nisi foi o tautatala ai le vaega lea, a, ia, o la e lava e faamau i luga o video, se taimi oo atu ai le faasologa ainuu, leaga o au te manao lava e matou te tulituli pea, a, matou te tulituli pea ma mea ia o lea e afaina ai le tatou atunuu. Lea la ua fai saunoaga na, lea la ua tatou vaavaai nei ai i le taimi nei, ia, o lea ua aumai faamasino mai fafo, a, lea la toe foi atu lau faamatalaga i le aveesega la lea o le O le afina, ia e pule lava latou, a, lea ua tutu mai e pule lava latou, ae pei o le mea lena leaga o ata, ia lea ou te faalogologo atu tai 300 mea la e tufa, a, i mea ia, e mea le mautinoa, o mea la e tatou te faalogologo atu ai ma faitau i luga o social media. Ia a o lea foi e sau i lau faamatalaga, e 3 masina, a, a o lea foi e le i atoa se 3 masina. Ia o le agaga maualuga lava ia, o le vaitaimi lenei o le mativa, a, ia, O la e iloa e tagata ia mea e tatau ona fai, a, palota i le mea e tatau ona palota ai. A o mea na, ia a faapea ua foai atu lena tamaoaiga, ia o la lava le tagata ia lona, lona, lona ia, a faapea ua fia maua se fesoasoani, i lena. Ia o le fesoasoani la e i ai nei, na manao lava na le pau lava lena o le taimi lena, a uma loa, ia, ae faamateveina la o oe ma lou aiga, e le gata i lou, i lou va ma le Atua, ia, a o le va o oe ma le, ma lou aiga, o le a tou matitiva atu lava seia oo afea. A, talu ai ona o le sese o le fuafuaga, O mea nei ia pe a faapea e alu atu se isi ia te au e avatu se tupe, a, ia e muamua lava ta fai atu ai, leai, ia aua te popole fua i lena tulaga. E le fia aai foi lenei aiga, lenei foi aiga fai le loto, a, leaga e te le i sau e tufa mai ni tupe faapena muamua ia te i matou. La la e tasi lava le matou iloa i le mea lea na e tufa mai le tupe, ona o lou manao i le matou palota. Ia e leai la, e le se auala mama lena, ou te fefe foi au ia i le faamasinoga moni a le Atua. Ne i te i ua valaau le Atua ia te au i le vaiaso lea, o le a lau tala o le a fai atu i le Atua? O le a lau tala o le a fai i luga o le faamasinoga a le Alii? Ia, e le faamasino la au e Satiu e faamasino au ia Amela. Ainu, ia te feoloolo ia le vevela o le lalolagi i le vevela o le afi e faavavau. A, mea la lea lea ta te, ta te nofonofo ma, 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 ma tali atu i lau fesili. Ainu, ia, o le mea na ia, se i sau foi le afioga i le Taitai Sili, tau mai na ua fevaevaea'i le faigamalo lea i nei, ua ese lava mea e folafola mai e le Sui Palemia, ese mea e folafola mai lea, a, lea foi ua sau Laauli, ese mea e folafola mai i mea la e fai e fina le le e le le foi le Minisita o Tamaitai ma ma fina le ma nuu ma alaalafaga, ese foi mea ia e folafola e Susuga ia Laauli. O le mea lenei ua fevaevaea'i, ua malepe, a, ua malepe le tatou faigamalo. Tofu le tagata ia ma lona tonu, sau olo ia fai ana folafolaga a malo ave ia, ia, a, ia o le a la le mea e tu, e le tatau la ona tu mai le faigamalo e sefe olo ia, a, tatau ona faamavae olo ia. Aua oso a ia ia fai ona tonu. Mea la nei lea ua tatou vaai nei, mea sili ia ua malamalama le finauga lea i nei. O lea e tusi mai foi, e se isi mea, moi, lea e tusi mai foi Kelemete 543 fai mai faapea ia o le Tulafono lea faatoa faapasia atu nei e faasa ai Papastui ma Leala ona toe faasoa i luga o le social media. Pei o le mea tonu lena lea tatou te faatali ai lau Afioga i le Aposetolo Kelemete, faapea foi ia faletua ia Lima. O le tulaga tonu lena e i ai e manaia le faamatala mai le Afioga i le Afioga i le Taitai Sili. O le tulaga lea ua aliae mai, ua teena e le Afioga i le Loia Sili ia le tulaga lena lau Afioga i le Aposetolo, ua teena. Ia ua teena foi le le sua olo lea na latou avatu, ua teena mai finale i ai e le Loia Sili. Ia lona uiga la, i ia le ala ona le talanoa i le tulaga lena, se i afio mai foi ia le Afioga i le Taitai Sili e talanoa ai, aua o ia e fitoitonu ai le mataupu lea. A o tala fiafia na mo tatou, malo lava le tatalo, a Ainuu, malo le tatalo, malo foi le faapalepale, malo le onosai, ia malo foi le upu a Iesu, ia amuia e le vaai, ae talitonu mai pea. Ia o le tou talitonu lena ua manuia ai uma nei mea, o le talitonu o tama ma tina, aemaise lava o le mea lea ou te fia faasoa i le Afioga i le Taitai Sili, o le tou tatalo. A na le malosi le tou tatalo faatauanau i le Atua, tatou te le mafaia se mea. Tatou te le faamoemoe i luga o so tatou poto po o so tatou atamai, tatou te faamoemoe i luga o le Agaga Paia o le Atua e fesoasoani mai i le gasegase o Malo. Ua afaina nai a tatou taitai, afaina ia taitai o Ekalesia, ona o le a? E le faapea ua afaina ona o tatou, afaina ona o le tiapolo. O le a le galuega a tatou ia o tagata o lo o faapena ona tatou malamalama, tatou e sefe mai nai tagata ia aua faiga a le tiapolo. Tatou e sefe mai le tatou Palemia, tatou e sefe mai le Ao o le Malo, sefe mai taitai o le Ekalesia. O le toatele o finalo, finalo o faifeau o Ekalesia o lo o tapuai le amiotonu, o lo o finau le amiotonu. Ae faalavelave la, afaina tatou taitai, ua afaina uma lava tatou ainuu. Ioe, afaina le taitai, afaina uma lava tatou. O le mea lena, tatou tatalo, aua o le toatele o faifeau o lo o faapena ona latou lagolagoina le Maota o Samoa, viiga le Atua, ae faigata tele, leaga e pulea mai luga. Pule mai luga. O le a le mea e fai e tatou? Tatalo pea. Lea la ua aumai tali faaaloalo, ua avatu i o, ia tatou vaavaai. Sa matuai tele lava le tatou faanoanoa i le Faamasinoga. Aua a poloka atu uma mea uma, a iloa lava e le Loia Sili o mea e le tatau ona fai, e leai lava se mea e oo i o. Ia, lea ua tatou vaavaai i ai, le le naunau o lenei tagata i le suafa ia Olo, o le a le mea ua tupu? Leai. Ioe, ia o le amiotonu lena, o le alofa foi lena o le Loia Sili ia i latou uma lava, fai le mea sao. Lea la tatou vaavaai, e le faapea na tofi e le Malo le Loia Sili ona faapea la ia lea, le Loia Sili, Loia Sili mo tagata uma lava. Ia lea la ua tilotilo le Loia Sili, la ua aumai lana foi lale i lana tilotilo i ai, e le tatau, ma e le fetaui. Ia, a o mea ia na folafola e Olo, o taavale, tatou iloa uma le taavale i Nu'u, ioe, o le taavale o le taavale e tatau ona lesitala i lana number plate a le Malo. A, ia ae sau i faamamafa mai ona pepa, ia lea la ua saunoa mai Atatanoa, na matuai alu lelei Atatanoa e tusi o i Niu Sila, aumai le tali, e leai. E leai se poloketi a Niu Sila e mea e faatau ai se taavale a le Minisita. Mea la lea e tau o le faaaoga sese o tupe a le Malo ainu. A, ia, o le ala lena o le tatou polokalame. E le faapea o le tatou polokalame, e le alu fua, e le galue fua. Leai, tatou te galulue i le amiotonu o le Atua. Ia, a faapea foi e ese tou lagona, ia faamalulu atu. Lena, o isi foi faasalalau, ia lena, fai tou talaiga. Aua o le eno o nei mea uma, tou te le faamasinoina matou, matou te le faamasinoina outou, e faamasino tatou e le Atua. A outou fai mai e aua le taua le Atua, ia, it's okay. A outou mumusa outou ia, e faamasino foi outou i le Atua i lena mea. A outou omai foi tou te palava vale mai ma lalo vale o fai le tatou malu faaleagaga aua tama, ia e tali le Atua ia oe. E le tigaina atu le Afua e tali, ma e leai foi se mea e maua atu ia te le Afua. E maua le tou mea mama mai luma o le silafaga a le Atua ma le faamasinoga moni a le Atua. Ainu, pei o le tali atu lena. Malo le onosai Toleafoa. Ia ua faasolosolo ifo le tatou taimi ua 7 minute ua tea ai nei le itula e 8. Ia ua fai lava si faifaiaga foi o le ataatanoa a le tesa. Ia ua mafua ai ona le on time mai tatou ma le toeaina i le taimi na alapopo mai ai nei foi e fai le polokalame ina ia maua se taimi tele lava tatou te mafuta ai. Ui i lea, ia e toe maua foi le tatou aso i le Aso Sa e toe feiloai ai, ia ae tatou onosai faatalitali faatasi, ia le iloa pe ua tau ua tai fesootai mai. Ia malo lava ia Nai Enari, lea foi ua mafuta mai i luga o le matou api o foliga. Tole foi se isi mea e te toe fia saunoa i ai. Leai, e i ai nai mataupu ia na toe ave i le toeaina e mafai ona tatou talatalanoa atu lava, a ua le sau foi le afioga i le toeaina, ia a o le a foi e mafai lava ona tatou talatalanoa ai. Ia se i fai mai ni mataupu lona lua. Ia, le isi mataupu lea e fia, fia avatu a tatou i o i le toeaina, le afioga i le Taitai Sili, ia le, le kamupani foi lea o le Creed Market lea na faaleaga foi e Olo i totonu o le, foi lea o le totonu o le falefono, ia ma faataumaloloina ai lenei kamupani. Ia, a o le kamupani la lea, ia lea ua faasalalau mai luga o upega tafailagi le faanoanoa tele o lenei foi auaunaga i le latou fesoasoani na mai. Ae pei ua mamafa ai foi, o le tagata lea e suafa ia Olo, o ia la lea e faia ni saunoaga. Tou vaai lelei lava i le sui lea, lea ua tatou vaavaai i se sui, o ia lea na faafoia le tatou vaalele lea na sau, ma fai ana folafolaga, leai se vaalele e tu i lou malae vaalele. Tou vaavaai la, e vaai e feoloolo lava folafolaga a Laauli o lea e sau lava, a o folafolaga a Olo, ia lea la foi ia ua sau ia, ua mamafa lava ana saunoaga na fai i luga o Folafolaga a Olo na o le maua mai ai o Sala, a. Ioe, lea la na ave le tatou vaalele, o le a le mea ua tupu mai? Totogi le sala. Totogi foi e tatou le tupe e finale faasala ai foi tatou e tusa ai foi ma tulaga faapena. Lea ua uma faamatala e le Afioga i le Taitai Sili. O mea la ia, e le tatau ona tuumamaina, leaga o le mafuaaga lea o le mativa o le tatou atunuu. Na mativa le tatou atunuu, la ua tatou iloa lelei lava i le lalolagi atoa lava, o la e lava e sao. Ua sii foi nei tau o mea i Ausetalia, vaai, e sii atu ai i luga le tau o Ausetalia, o la lava e sii foi totogi o tagata, maua foi faamanuiaga e fina le cope ma le life. E faapena uma atunuu. E Samoa la, folafolaga a Olo, e leai se vaalele e lea la ua sau nei Olo, fai mai ana folafolaga ia. Ua o le a le mea la ua tupu? O lea la ua tupu le faalavelave i le atunuu. Ua taugata le soifuaga, aisea? Tau leai ni tatou turisi. O le a tuai tatou turisi fai mai o le a? E leai, e taugata. Leai se tatou vaalele, ia o tagata uma la e o, ua masani lava tatou i Samoa e lele sao atu lava le vaalele, Samoa, Samoa, Ausetalia, Samoa, Aukilani, Samoa, Melepone, Samoa, e faapena le mea na i ai le tatou vaa. Ioe, e ui lava la ina fai mai e le maua se tatou polofiti, a o le auaunaga matuai fesoasoani i le atunuu, e maua ai foi tupe a le atunuu i auala eseese. Lea la ua sau nei faaali lona, ia uiga la ia, sau faaali lona manatu, afai e faiaina Tuilaepa e alu e taugamalala, vaai uiga faa-Faasausili, e tutusa lelei lava ma lana tala lea na fai, e leai se vaalele e tu i lou malae vaalele. Lea foi ua sau fai lenei tala o le a aumai tatou vaa a lalo. Lona uiga o le a toe faafoi tatou tatou te o i le tu, le tofua, o le a faiga o vaa ia i aso ia. Lona uiga o le a tatou, lona uiga a e sau mai i Samoa e te alu i ai ae o i vaa lalo. Ia, o mea uma na e tau pugipugi ai ia folafolaga ua natou faia, ae uma ifo ua mativa ai le atunuu, ma ua uma ua, ua finale ua taugata ai le soifuaga i Samoa. O le sui, o le Minisita lea, ua tatau lava lona faamavae. Tatau ona faamavae, ona o le a? O lea ua uma ona fai lana folafolaga e faamavae. Ia, afai la e le faamavae mai, ola, oka se faamaualuga ma se tala pepelo i luma o le atunuu. Pei o le tulaga lena, o le sui foi lea ma outou silafia, na fuafua e sau e sua, sua au i le miliona. Ou te i le isi aso ae oso mai si ou uso fai mai te au, e i ai sau tupe? Fai atu, e a? La e su oe i le miliona. Fai atu, e a? E i ai ni faamaumauga? Fai atu, o le pole foi na mea mai. Ia, la e susu mai oe. Ia, ona ou fai atu lea, onosai. Ou vaai atu, la tau pe le fatu o lou uso, foi le alofa ia au. Ia, lea la ua fai atu, lea ua uma ona e folafolaga na mea, ia, lea ua ou folafola atu ia te oe, faamavae loa ona e sau loa inu se ta kofe i Ausetalia ma ta talanoa ai. Pei o le tasi lena mataupu e fia ave i le Afioga i le Taitai Sili, po o le a sana saunoaga, o lea ua faitio mai le kamupani lea i luga o social media. A, afai na e nuu ae toe mai le kamupani lea toe sue foi Samoa, ia pe sue foi Samoa i se isi foi tupe tele tai pei o le tupe lea ua sue ai foi tatou i le vaalele i le le faataunuuina o tulaga ia. O le mea la ta te ofo ai, o lea e taugata, leai se tupe, a o le pau lava lea o le mea lea e fai e le Minisita, na o le faamaumau o tupe a le atunuu e ala i ia mea. Lea la lea ua fai ana folafolaga pepelo, a ua leai se tupe a le atunuu. Pei o le mea lena ia e tatau ai. Ae manaia foi le faasoa lea na fai mai, tatou o ia e fai le Malo. Ioe, ia, e i ai lava mea e faatupu manatu. Ioe, toatele le au atamamai la i Samoa i le taimi lenei, ia e tatau ona tapena e o e fai le Malo. Ia e o ese ia tagata ua fai latou folafolaga pepelo, tele tagata atamamai i Samoa e tatau ona tulai mai i le isi vaega lea e i ai, mai e fai le tatou Malo faatasi ma le Afioga i le Taitai Sili ma le Professor ia Afualo ma le HRPP. Ia pei o le tali atu lena Ainuu i lea foi vaega. Malo, malo faafetai tele lava a Toleafoa mo le faatalitali foi i le tatou Afioga i le Taitai Sili. Ia, ia maua foi le avanoa tatou te talatalanoa ai. Fai mai le finagalo o Faleula Fatialofa, Ainuu, sao ai le upu i le itu, i le itu a le Malo. A fai tasi, fai tasi, fai lua, ua lava. Ia ae fai faasoo ua manogi leaga, lena la ua togi i fafo i le lapisi. Ae se i togi foi se isi mea togi a le lapisi. Malo foi faafetai ia FK lea foi ua mafuta mai, faapea foi poto fou soti, faafetai le mafuta mai, malu o le tatou atunuu, aemaise foi le tina matua ia Pepe Siitia Epa faapea mai foi lana saunoaga, taeao manuia, malo le onosai Toleafoa ma Ainuu, faapea foi Young Mike, fia iloa, a fai loa ia Olo, faamavae mai ma alu, ua Ia taofi na. Faamolemole Aunuuu, taofi na. O le mea lea e i ai nei, manatua lea te manatua atu nei, le tatou faiga palota lea e i ai nei, ia tatou iloa, talai atu le tala i nai a tatou aiga. Ioe. Talai atu le tulaga lea e i ai. Toleafoa ua ou lave fau lava o e saunoa. Ia, se i uma ona ou tala, te ua galo. Ia, ua uma foi ona, ona fesootai mai foi ia, ia si matou, ia si ou faauo, a, fai mai, ai, ua ou kisikisi lava au ia i lau, lau 300 na maua, a o lou aiga atoa e le palota i ai. Ia na ua poto, talia le tupe, ae fai le palota, palota o lou lumanai. Ioe, afai e eseese lava auala a le Atua, pei o lea na fai atu nei e le Faigamalo e tufa ni tupe. Ioe, ioe. E nai seleni, lea foi e faapea mai le Afioga i le Taitai Sili, aumai le 800,000 na e totoe mai luga i le miliona muamua, aumai ma le isi fia, fina lea 850,000 na e, aumai seleni na e tufa o lou manaomia, a o tupe nei, e le faataamilo i totonu o le atunuu. Ioe. La la ua, mei e mamao lava le poto o le Atua e susugatā ona auala ai nuu. La la ua oo nei i le faiga palota lea, ua silasila mai le Atua, ua matua oi le atunuu, ia aemaise foi le itumalo o Vaimauga. Ia lea la ua te i lava ia nai tagata ua tufa atu latou tupe. E te le iloa auala le alii. Si aiga o la e na pina le e pina le toatele na au aiga. Te ia ua faalogo mai, oh, o lea la ua alofa mai i le matou itumalo a, i lea ua tufa mai tupe a, e tufa mai fea? Tufa mai le aukeni ia le FAST. O le a la le mea e tupu a, ae a uma la le faiga palota a, ia o mea tonu lava na e tatou vaavaai e eseese auala a le Atua. A ua ana faapea o le palota tele lea e alu a, ia e matuai tufa le vaega ia ia tupe ia. Ia le taimi nei la, ia na ua saunoa atu Ainu, ia ia au lava ia, lena ua iloa le mea e tatau ona fai. Ioe. Ua taugata le soifuaga. A maua loa lau 300, ia ai lao. Tatou, ia, pe fai foi le mea le masani na fai e le, le masani na fai e le, le faifeau, a, le fai faifeau, le fai fai faamantuga, a, a maua loa talia. Tou te le tau faatalia atu se i, se i, se i faatalitali le taimi e talia ai, a, a maua loa talia, a. O le mea la lea nei tatou mafaufau ai, ia, o lea la ua vaai nei tagata, ua oi le atunuu. Ioe. Ioe, e matua oi le atunuu. Ia, e le faapea la, fina inu a avatu le 300 se tagata, ona faapea lea ua guarantee e palota ia oe. E leai. Mea tonu lava lea ou te fai atu, mafaufau loloto. A. Ia, o lea ua taugata le soifuaga. Ua fiu e sue se auala. A o tupe nei, e le faapea se tupe e avatu nei i le masina nei, toe avatu i le isi masina, toe avatu. E leai. E uma loa le faiga palota, le masina nei, uma. A. A o le mativa, a, ma le oi, e le uma. Pau lava la le mea e uma ai le faafitauli o le mea nei, o le paloka ese o le FAST, toe foi atu le HRPP, lea ua faamaonia le lelei o le faigamalo Samoa talu ona tulai mai le HRPP. A lea la ua tatou vaavaai i galuega a le FAST, e leai ma se mea. A, na le pau lava le mea lea, o le mafaufau o Laauli, ai e faapea e valea uma ia le atunuu. A, la e faapea ia, ia sao lelei lava Seiuli, a, fai tasi, fai lua ua lava. A, ia fai tolu, fai fa, a, ua leaga. Lea la ua tatou vaavaai nei, lea ua oo mai nei i le taimi nei, a, la ua nofonofo nei fai mai, pe tufa ea pe leai. A, aua e manao uma lava tufa, ia, e mo fua le aka, a, tago atu le taga, matua leai fai mai, e sao lava, a, e le valea le atunuu. O le mea la lea, aua le popole ainuu, pau lava le mana ou te talitonu ai, tatou tatalo i le Atua ma tatou fautuaina tagata i aso uma, aso uma, aso uma, a. Ia, ou te vaai atu, ia amuia lenei itumalo o lea o le a milionea, a. Ia, a o lea o le a tele le latou sao e aveese tagata nei. Aua o le mea lea na o tagata i le pati lea, o le fuega o latou taga, a. E leai lava se faipule e alu, e te alu loa i le FAST, loa uma lava la na e alu i totonu o le FAST e fue lou, a. Ia, aua e mai ke atu le tonu, ia faapea loa, toe alu FAST tuku mai lau tupe lea na alu, a. E le se manuia le mea e maua i le mea lena, a. Ia lea tatou vaavaai ai. Ia vaai foi ia i le susuga ia Olo ma ana mea na fai, a. Ia ua nofo lava ia ma faamavae mai na ia le i fai atu se isi e faamavae, a. Fai mai ia Ken, a, e toso faatasi lava Olo ma lana taavale V8 lea. Ia, a ua lelei, a, le malu o le atu, 19 minute ua tea ai le itula e 8. Talitonu foi ua latalata foi i le faaiuga o le tatou polokalame. Ia. Ae le a toe. E manaia foi aua faapea e le saofia le Afioga i le Taitai Sili nei, a, i tatou malolo, a, ae faauma taeao lana polokalame aua o la e tele atu ma e pule lava tatou i le tatou Ioe, ua polokalame. iloa ai na e atanoa le mea e alu sao agai i ai aua e te iloa ua mafua ona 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 muamua atu le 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 Malo la i ai, ona ua tuai atu le ataatanoa a le TSA. Ia, ae ou te talitonu o lea o le a tatou o i se viiga o le Atua. I, manaia lea o le a ou toe vili atanoa Ioe, ona toe sootai lea o atanoa toe fai le isi tonu, taeao le isi aso, ae aumai tatou tala fou pe, pe a. Ia, ae malo lava le onosai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, lea la ua mafuta mai le ataatanoa a le TSA. Lona uiga la lea ua, ua i ai tatou, ia o le a toe taatia ia lea pese ma le umi ai foi o le o le taimi, ia ae se i talatalanoa atu i le ataatanoa po o le a le tulaga ua i ai. Oi, ia, malo lava le soifua manuia, lo foi le onosai mai le mamalu o so tatou atunuu, lea ua vaavaai atu foi, ia lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou polokalame, ia aua le faaauauina foi o lana polokalame i lenei taeao, le Taitai o le Itu Puipuia Aiatatau a Tagata Samoa. Agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, malo soifua manuia i lenei taeao fou, ia malo foi le tautua i le atunuu. Ia, faamalo atu foi i lenei taeao fou i le tala mai o aao ma faafesootai mai foi le Ofisa nei. O lea ou te i lou ofisa i Petesa. Malo lava. Ia, ua tau tuai atu le tatou polokalame ona o lea foi faatoa tea atu isi Malo sa omai i a latou foi mataupu. Malie. Ae o le a faagasolo loa le tatou talanoaga. Malo. Ia, malo foi le faafeiloai mai lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, e leai lava ni mea e leai ni mea fou i lalo o le mata le la, pau le mea e i ai o le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, lau saunoaga foi lena ua faiva ese lou pepe i lenei taeao, e le masani ai foi le Maota o Samoa, viiga o le Atua, na tatou mafuta i taeao, tatou te mafuta lava i afiafi. Ia, ae o lea foi ua maua lenei avanoa faaauro, faafetai tele mo le talia le faatalaula atu foi o le tatou polokalame. Ia, ona o sina saunoaga lava, ioe, e le tele lava se mea e le tagisa foi le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma latou paaga. Na o sina saunoaga lava i le mea lea ua matou faalogo atu ai, ia o lea pei e foliga mai ua talia talosaga a toatele o tama ma tina matutua, pei lava ua le mafai ona moliaina oe i le Tulafono lea lea ua aumai i tua i luga o upega tafailagi, po o le sao lea lau Afioga i le Taitai Sili? Ia, o le tulaga ia lena. E pule lava latou. E pule lava latou, ae e manatua foi o le fai o lea mataupu, fai mai o le a molia, o le a molia. A. Ia o lea foi lava ou te talitali po o fea ua oo i ai isi moliaga na faafefefe mai foi au. Malie lava. Ae o manatu, o le a fai atu sina au upu e taua foi mo le faafogafoga a i latou o lo o fia maua se taofi o le Vaega Faaupufai lenei. Malie. E lelei ona ou talanoa pea e faamalamalama le role, le tiute o au ma Leala, le Afioga i le sui usufono, le Sui Taitai ia Lauofo, ma matou uma o lo o i inei i le Vaega lenei Faaupufai. O lea ua taua i le faa-Samoa o le Itu Agai. Malie. O le Itu Agai i le agaga faa-Samoa. O le itu e faafeagai ma le Malo. Malie. E le o matou o se itu tetee i le Malo. Malie lava. E pei ona masani ai ia faaupuga a mea nei o papalagi. Malie lava. E le o matou o se itu tetee. O le HRPP, o le vaega lea o le Malo i lalo o le Faavae. Malie lava. Afai la e matou te tetee, o lona uiga matou nonofo lava matou ma matou tetee ia matou. Mo'i lelei. A o le uiga foi lena, na ala ai ona umi se taimi o fefulisai faalaau mamafa e tama o le HRPP, po o le a tonu lava le faa-Samoa e tatau ona igoa ai ia le HRPP. Malie. O le Itu Agai. ae le i faaaogaina le itu tetee. Leaga e le tatau ona matou tetee i le Malo, o lea e manino le ia le faavae o le Malo o Samoa. O le Malo e aofia uma ai lava faipule. Malie. E aofia uma ai ia le Kapeneta, le Palemia ma le ma Minisita. E aofia ai foi ma le Ao o le Malo. Malie. Ma latou uma o lo o galulue mo le Malo. O au la ma Lauofo faapea foi ma Leala, ma matou uma o lo o i le Itu Agai, o matou uma o le Malo. Malie lava. I lalo o le Faavae. O se mea valea la le faalupega ua matou toe nofo ma tetee i le Malo, o matou o le itu e faafeagai ma le Vaega Faaupufai o lo o faafoea le tatou Malo. Malie. Malie lava. Ma o le taua o le matou galuega, e matou te ave le fautuaga. Malie. I le Malo. O le mafuaaga e taua ai ona matou ave ni fautuaga taua ma le sao ma le lelei. A goto le tatou vaa, tatou te feoti uma ai lava. Malie lava. E le faapea a goto ona goto ai lea na o latou lea e faia tonu faaletonu, faaletonu ai le Malo. E tatou te malelemo uma ai lava. Malie. Malelemo uma ai ma tatou fanau. O le ala lea e le mafai ai ona tuua le matou galuega. O le ala foi la lena o lea e galo ai le vaega lea. O le mea tonu lava lea sa matou mananao i ai, aemaise lava le tausaga le palota lea o le 2016. Ua sau nei, e na o Olo lava, o lea e tetee mai e le matou vaega. Ma le afioga ia, aua e le o i ai i totonu o le matou vaega, ma le afioga ia Aeau, ma le afioga ia Ili. Tusa la e toatolu le vaega lena. A o le faipule uma, lea ua i i le HRPP. O le tulaga lena, na ou mafaufau loloto ai i le mea lea ua tulai mai. E tatau ona i ai se vaega e agaia matou. Malie lava. Ona ou ave ai lea o le mataupu lenei i le matou Vaega Faaupufai. E o le a so latou finagalo, ae vavae le 19 o matou faipule e o e agai mai matou. O lona uiga, it was our own homegrown opposition party i le gagana faa-Peretania. Malie. A o le faa-Samoa, our own homegrown, le vaega e faafeagai ma matou. Lea la na matou faatalanoa ai loa lea o le mataupu, ma talia ai loa e le faipule lea e 90+% lea ua i le HRPP. Manatua la, e le o se mea faigofie, aua o latou e tofi avea ma matou vaega i toe agai mai matou, e i ai mea o le a tutupu. Mea muamua, e leai ni latou taavale e feoai ai. E leai ni, aua o mea na e feoai ai mo mea o Minisita Lagolago. E avatu i ai taavale a le Malo. E le faigofie la. Lona lua, o le le faalupea o le Minisita, e tele lava le eseesega o mamalu ia o le a tulai mai. Lona tolu, e leai foi ni faiga faapitoa mo latou. A o lea ua tasi le faamoemoe, o le a fai lava le matou Itu Agai. Ona tofi loa lea, e le o ni tagata faaletonu ia na tofi, o le matua lauia o lauia. Malie lava. Lea la na tofi ai le sa avea ma Minisita o Tupe, le Afioga a Faumuina, o le isi lena lauia o le matou vaega. Tofi ai Lauofo, sa avea ma Sui Palemia i nofoaiga ua tua atu, e avea ma le isi sui matua malosi e agaia maia le Kapeneta. Malie. Ia, e toatele lava la le matou vaega, lea sa tofi agai maia matou. Tofi ai le afioga ia le fetalaiga ia Namulauulu Samileota. Malie lava. O le tulaga lena. O lea foi la na tofia ai loa foi ma le alii lea o Laauli. I totonu o le matou Itu Agai e agaia maia matou. A silasila mai la, e matua matautia le Itu Agai e latou te e matua faia finauga i totonu o le Palemene. Malie lava. Ia, e tu atu le alii fomai ia Leao, a. O le Minisita o Falemai. Ia, e tau atu le tulaga matuia o i ai le Koviti. Ia, e tulai mai le matou sui, o la e o se tasi o le matou vaega lea ua agaia mai matou, na fai finauga. Kua fai lava finauga i totonu. O le uiga o lau faamatalaga, o mea ia sa matou moomoo i ai, ia tulai mai se matou Itu Agai e malosi, matua fai lava le finauga, ona o i ina e maua ai manatu lelei mo le faafoega o le Malo. Malie. Mea ia sa matou naunau i ai. Lea la ua avea nei matou ma Itu Agai. O lea la ua matou faia le galuega ua leva ona matou moomoo e fai mai e nisi ia matou, a o matou itumalo. A. Malie lava. Ou te lagona, o i ina tonu lava lea ua tupu ai le faalavelave. E matua le malamalama ia le vaega lea e tulai mai nei i le Malo i le galuega o lo o fai e le Itu Agai. O le avatu o le fautuaga ma le tuualalo e ui ina malosi le auala e avatu ai, e matua moomia. O le a le leaga o le matou fautuaga na fai? E aumai le vaalele. Oi lelei. E aumai le vaalele. E le o se fautuaga e leaga ai le Malo. Aua e avatu le matou te o ese mai, o lea ua i Brisbane le vaa, toe a o le lele mai loa. Malie lava. O lea la e le i faia le iuga faaiu, ae alu atu matou tautalaga, se aumai le vaalele e feoai ai le tatou atunuu. E le o se taufaaleaga le mea lena, e le o se tetee, ae o le fesoasoani. Ua a nei la? Malie lava. O le a la le mea lea ua tupu? Lea ua afaina le tatou atunuu. Moi. Na ala ona filifili mea nei o faipule, e le o le o e faatumu a latou taga i tupe. Malie lava. E le o le o e fai ai ni tafaoga. O le galuega lena mo mea o le faipule, tautua le atunuu. Fai galuega uma ia lelei mo le atunuu. Malie. Ia lea la ua leai se vaalele. E leai se, ua leai se vaalele nei. Ma o taimi uma matou te laga ai le mataupu lea, o lea matou te luiina le Malo, o toe aumai se isi vaalele. O outou nei na tou nonofo, nonofo, nonofo lava, cancel le vaalele, a o lele ua toe lava, lele ua tu i fafo o faitotoa o le ulufale. Malie lava. Ae toe nonofo lava ma fai lenei mea tele le faaletonu. A matau mai la, matou te le o tetee i le Malo, o lea e faamuamua e matou le tautuaina o tatou tagata. Malie lava. E le o faamuamua e matou ni o matou viiga, leaga e lele manino Salamo, le Salamo, aua ne i ia i tatou ni viiga. Amen. Aua ne i ia i tatou ni viiga. A ia ave pea le viiga i le Atua o Ia na liligi mai manatu lelei. O Ia na aumaia le malosi o le tino ma le mafaufau. Malie lava. Tautua ai. O Ia na aumaia le agaga, le agaga ola. Malie. Ma le mafaufau i e ua tofia e taitai le atunuu. Ina ia aua ne i faia ni mea lelei na o latou e manuia ai, ae mo le atunuu atoa. Malie lava. O le a se leaga o le matou tuualalo? O le a se leaga? Matou tuualalo, o le tofiga o Komiti, tuu i tuu pea i le i le nuu. La e i ai alii ma faipule latou te faia faaiuga. Malie. Aua e omai le vaega lea ua uma ona tofi Komiti. Moi. Na ona omai lava la, faaalu loa ia e faaaoga ai le latou polokalame fou. Ae omai e maga o a e sui ia pule atu latou, ae le pule, aveese mai le pule mai alii ma faipule. Mea ia sa faasalalau e le sui o Gagaifomauga Nu.3. E ui lava ua uma ona manino ia le saunoaga manino a le Minisita o Leota o lo o faafoea le polokalame a le FAST, o mea nei e fai, o taiala nei latou te faia e leai se atoatoa. O le faaiuga o mea uma, e pule ia alii ma faipule. Lea foi la, e faatino e le pa. Ua fiu ia latou e aumai, e a ma a ma a, tuu ifo i ai nisi o le FAST. Ae tasi lava lau upu ma le itumalo, ua uma ona tofi ia le Komiti a le PA. Ua tasi moemoe i ai ia le itumalo. Uma. Ua fiu lava la le Matagaluega, ae alu atu lava le upu, ua uma ona tofi, ma o le finagalo lena o alii ma faipule o le PA. Ia la, o le mea lena lea na fai. O le isi mea, o le matou tuualalo taua, aua le i ai le faiga, se faiga faapito. Aua. Moi, moi. Aua le fai mea faapito e leaga. Ma e so o se kerisiano e igoigo i ai i le mea lea, o le fai mea faapito. Moi. Aua o le fai mea faapito, e fanau mai ai le loto e le lelei ma le vevesi. Ma e le o ni aga ia faale-atunuu, faa-kerisiano, o lou nofo ma faavevesi. Moi. O le a le mea lea e fai? O faiga ia na avatu e fai ai ia Komiti, o faiga e faatupu ai le vevesi i totonu o itumalo. Malie lava. Faatupu ai le felotoleaga. O aiaiga foi na avatu e mulimuli ai, o lea matou te mulimuli ai. Fai ai le ofisa, totogi le lisi, faatau atu ai ia pupugi e pupugi ai le ofisa. E lua la mea ua tupu, O matou, o tele o matou, ua matou lisia fale. Moi. A ua matou teetee nei, aua o la foi matou te iloa, la e lisi e latou faipule fale. La e lisi e le Minisita lagolago o Lefaga lona fale. Avatu ia tupe na avatu, vali toe vali atoa ai lona fale. Lisi lea i ai ma lona fale, lona uiga, o le lisi uma e alu atu, la e faatumu ai le taga a le faipule. Moi lelei. Lea la matou te fai atu, e leaga lena mea o le fai matilatila, o mea na lea e laugaina e faifeau. Malie lava. Aua e te fai mea faapito. Mea na o lea i totonu o le faavae. Aveese le fai mea faapito. A o le a le mea lea e tupu? E popoto isi o latou e fai, ae fai mai e sa matou. A o matou, tai pei la o le pa, ua matilatila le faaleaga soo o le matou itumalo. Moi. Ia, e fai mai e le i faia mea ia na fai atu e fai. A la e na fai, mea uma ia na manao i ai. Fai le matou lisi, tusi e le loia le lisi, saini ai le loia i le lisi. Ua uma ona i ai le maliega tusitusia a le Komiti, a avatu le lisi ona ave lea o se vaega a le isi nuu, se vaega a le isi nuu, se vaega i le nuu lea e tu ai le ofisa. I luga o maliega ua uma ona saini ai matou. Malie Ia le Komiti. Moi lelei. Aisea? O lea e fai i luga o le faavae. O lea e fai i luga o le faatonuga na avatu ia i matou. E a foi e ia fai se ofisa e faatino ai galuega e alu atu ai faamanuiaga i le itumalo atoa. Malie lava. E alu atu e auala atu ai faamanuiaga mo le itumalo atoa. Ia o le ala foi lea, ua manatu ai loa le matou komiti, o lea e i ai uma i i ia sui o nuu e tolu. E vaevae le lisi, ia tofu lava le nuu ma si a latou mea. Malie lava. O le vaega lona lua, ua matou manatu nei i le 4 tausaga lea na totoe ae saini le lisi. Ia alu loa i le 4 tausaga atoa totogi nei le lisi, ona ua matou faalogo ua uma le tupe a le isi vaega e fai atu i le Malo, fai mai ua leai se tupe. Ona manatu ai loa lea o le matou komiti mo le faautautaga poto, e lelei ona totogi uma loa le lisi, a o lea e i ai le tupe. E uma ane le tausaga muamua e fesili atu e toe avatu, a ua leai se mea, ia faamuta loa i ina. Moi lelei. E le nuu. Ia lea la ua uma ona vaevae, ia ae alu atu foi ma le upu malosi a le sui lava lea o Gagaifomauga Nu.3. O le a taofi le vaega lona lua ua matou le usitai. Matou le usitai i aiaiga. Ua le iloa po o ai a faalogo i ai. Moi lelei. O le mea la lea e tupu, o lea ou te malamalama lelei, o le Minisita o Galuega, o la e lisi i lona fale, o ia le Minisita lea o Vaalele, o la e lisi i lona fale ia le fale lea o lona itumalo. O lona uiga, o la e koleki e ia le lisi. Moi lelei. Lona lua, o le Minisita o Toeolesulusulu, ua uma ona sau lana faasalalauga. O le matou tupe, na aumai loa tufa i le itumalo. Moi lelei. Pule ai lea o le tagata ia, lana seleni e maua pe totogi ai le moli. O le mea taua le mea lena, le pili o le moli. Oi lelei. Ia te au la, o le manaia ia o le, that's common sense. Moi. O le faaaogaina e lea foi Minisita o le latou foi tupe. A o fea ea taiala na aumai? Fea taiala na aumai? Ia tu ane i le i le Minisita o i le sui usufono o Vailoa i Savaii, ia na ua outou maua. La ua molia nei, ua fai i le fale o le i le fanua o le faipule e fesili atu i ai i seleni ma, ma, ma le mea lea ae toatamai. Ia la la ua ave i le faamasinoga. Ia lena mataupu. Ah, o le o le isi itumalo, o le isi Minisita, e na fai i le vaiaso le la le latou fono i le latou lipoti. E saili atu le lipoti, e le o i inei le latou tupe ua sola i fafo. E a vai la ia e oo mai nei e le i faia le latou le latou lipoti. A o matou nei ua uma ona faia matou lipoti ma sue e suetusi ma ave i le Malo, o lenei lava e faatalitali. Po o afea sau ai le 150,000 lea e mitai mai, o le, o le miliona lona lua. E oo mai nei lava e le i maua lena mea. A o lea ua uma ona fai matou lipoti. E i ai lou talitonuga, ou te manatu e leai ma se isi o le o le vaega le la a le Malo ua faia se lipoti o le faaaluina o tupe. Malie lava. Moi lelei. A o le tele o matou ua fai. Tuu ane loa i le i le Minisita o Faatoaga, tele mea faaletonu ia e faaletonu. O le a le mea ua oo ai i le ova i le miliona fale la e fai i luga o lona fanua? O lona uiga o lea e faia e le Malo. Lona uiga o la e aitalafu mai se faletupe ae totogi mulimuli e le Malo. O le fanua la e fai ai, o lona ia fanua. Moi lelei. Mea lea o le fanua tanu, o lona ia fanua. O lona uiga, e poketi uma ia le, le, le tupe lea e avatu e totogi ai le lisi. Se ou te le iloa se na o mea pio, pio mea nei e fai nei. Moi lelei. O lea la e avatu le matou fautuaga, e tatau ona aumai uma lipoti ua uma ona sue e le suetusi faamauina. Aumai uma lipoti na e ave i o i le Palemene e talau mai ai. Moi lelei. I le mo le mea o le, o le manino aua ne i ai ni mea e faaalatua. Moi lelei. O le tulaga la lena, o lea ou te manatu ai, e oo mai nei lava, e ala ona matou tautala i ai i mea ia, leaga o tupe, o tupe a le atunuu lenei. Moi lelei. E le o ni tupe a se FAST. O le matou tiute, o le matou vaavaai i mea faaletonu ma ave le matou tuualalo, ua leva ona ave le matou tuualalo i le Malo ia Fiame ma lana Kapeneta. E lelei ona avatu e le Malo ni suetusi faamauina, avatu e sue uma ia le faaaluina o tupe nei. Malie lava. E oo mai nei e leai se tali. Ia la ua uma ona o matou e $3,000 le tau o le suetusi lea na na matou hire-ina. O le kamupani pito lauiloa lena i Samoa nei i le suega o tusi, e fai pea le mea lea e manao i ai le Malo. A matau mai, o mea ia e matou te agai i ai, o mea e saili ai le amiotonu, faamanino mea uma. Malie lava. Ia, a o lea tuuaiga ma lea tuuaiga, ae le tusia maia o latou igoa. Ua uma ona ou tali atu i tulaga ia o tuuaiga sa fai i Saina. tuuaiga sa fai e i i le a foi i le malae vaalele. Le a mea ua tuai ai ona faagaoioi loa latou suetusi? Tuuaiga ua leva, fai mai e fia ou fale la i o i New York. Fia miliona au tupe la e la e teu i fafo. Moi lelei. Le a mea le tusi ai o latou igoa? Na omai le tau mai o latou igoa ma tau mai ina ia mafai ona fai ai sau tautalaga i ai ma tau mai. Pe faapefea ona ou alu mamao i o i New York e faatau ai ni ou fale e oo lava i le ia Niu Sila lata mai ma Tutuila lata mai, e matua le mafai ona afford ina se fale e faatau. Malie lava. O le mea lea e tupu nei, latou uma ia e fai fale, na ona o lava ma alauni tetele. Oi. O nofo i latou fale i Niu Sila, la e i ai latou taitoalua o isi. La e i ai latou fale i Niu Sila. O atu loa lea ma tupe tetele ia, a. O le mea e taua, o le a le mea o le a totogi ai fua alu tupe i faletalimalo, o la e i ai latou fale. Moi. A o le a le mea lea na ou faia ma lou toalua? E leai ina ua ma o i le togafitiga o maua. E leai se fale. Matou o matou o i le fale totogi. E le mafai ona faataua sou fale. Ia o le a faatau na fale ou te le mafai ona maua ni tupe. Pau lava le mea masani ona ou faia, ta te ma e tau atu ia mea. Ou te alu atu la ou alu faatau sau loto. A, ma le mafaufau ou te laki loa faatoa, o i ina la faatoa maua ai sou fale. A ou alu foi i Amerika, ou te alu foi faatau lau loto. A, la e nonofo i ai lou afafine, e nofo ma le Afatoga Afafiki, faigaluega i totonu o le e faigaluega i totonu o le o le Malo Aufaatasi. Ua 20 lalaka i le 20 tausaga. Lalaka i le 20 tausaga talu ona faigaluega ai. La e mau totogi i New York i le fale la foi e mau totogi ai ia le aufaigaluega a tatou la i New York. Faapena foi ma le aufaigaluega a le Malo Aufaatasi, fale na e taugofie. Ana i ai la se matou fale i New York, o le a la le mea o le a alu ai fua lou afafine ma lona toalua e nofo mau ai i i ma nofo totogi ai i le fale taugofie la te le afford ina se fale taugata. A o la e nonofo faatasi ai ma le aufaigaluega a Samoa, la e latou te iloa ai e o lava le aumatitiva i le mea e taugofie. Moi lelei. Ou te ofo i nei mea. Ae ana se i tau mai igoa, ia ma ou alu e ave i gatai e aumai. Aumai e tau mai. Po o fea la o i ai fale ia. Ah. Manatua foi, na sau faatasi lava ma mea ia o le faatau o fanua, faatau o, faatau o fanua, ia ma isi mau mea, lea ua uma ona maua taitasi, e sese uma nei tuuaiga. Moi lelei. Ioe. Ae la lava e tuu i le Atua. Malie lava. Ia lava. Tuu i le Atua na te faia le iuga o tagata taufaaleaga. Ah. Malie lava. E, o le au, o le auau o lau tautalaga i le taimi lenei, o le faamautu o le vaega lea. E ala ona taua le galuega lea matou te faia, ia faamanino atu i le atunuu mea e manuia ai ma ave le matou fautuaga i le Malo, pe faautagia se matou tuualalo, pe le faautagia se matou tuualalo, pe le faautagia, e fai lava le matou tiute. O le a le tiute? O le tiute faa-Itu Agai. Matou te agaia le Malo, matou te faafeagai ave pea matou fautuaga lelei ina ia taofia ai le faaletonu o le mea agai i ai le atunuu lenei, aua a faaletonu, e mafatia tatou uma, mafatia tatou fanau. Malie lava. Pau lava o le agaga, matou te le o faaleaga. Malie lava. Matou te le o faaleaga. Na o mea lelei lava ia matou te avea. Ou te manao, ou manatu i le taeao lenei, ou te toe faamalamalamaina le mea lea. Malie lava. Ina ia malamalama ai ia tagata uma o lo o faalogologo mai. Leaga o lea foi ua ou vaai atu, ua amata foi ona faaoso mai ia tuuaiga leaga, ona o lea ua agai i le palota. Malie lava. Lea ua agai i le palota. E gaga ai i lalo se faigamalo e le fautuaina. Ma e tuufesili pea lou mafaufau. Samoa, o lea ua tou silasila i le mea lea e tupu. Moi. Tou te manao ea i se faigamalo. O le faigamalo lea tou te, sa tou manao i ai. O le faigamalo lea na mafua ai ona talia tupe sa avatu e faatau ai le tou palota. Moi lelei. Se faigamalo lea e tatau ona o i ai tagata na ou manatu e atamamai. Malie lava. Ae o tauva mai ai. Se faigamalo lea e tatau ona tou palota i ai i a latou sui e o i se faiga palota. A o lea ua tou silafia, e le tau faamaonia. A na ua tou silafia o le pepelo i luga o isi pepelo. Malie lava. Lea foi ua oo mai le sui a o numera o Gagaifomauga numera 3 fai mai, e oo atu ia Iuni ua avatu le tupe, e oo atu ia Iuni na mea le aumai ai nei. La foi ua aumai se i uma le palota avatu. Se i uma le palota ona avatu lea. Lea foi ua fai folafolaga. Malie Ae oo a isi tagata atamamai, se ua talitonu lava i ai. Moi lelei. Ua talitonu lava i ai. E fono atu le matou nuu o Falevao ae fai mai isi toeaiina sa ou manatu. Sa ou manatu e malamalama. Ave se tatou poloketi mo le 200,000 lea e totoe, o lea e faapea toeitiiti sau. Fai atu, Fakali, o kou faalogologo ea o lea ou te talanoa mai i mea na e leai se tupe. O matou lea e o i le Matagaluega. Matagaluega lea, aua o mea na e o i ai matou, e o i le Matagaluega. Moi. Matou atu, se aumaia le matou tupe, ae fai mai, e malie ia e leai se tupe. Talanoa sao mai lava le Matagaluega. Malie lava. Ae a faapea ea nei folafolaga, se o matou e le malamalama i na mea. Pau lava le mea matou te tilotilo i ai, o matou galuega e fai, ma tupe matou te e oo i ai le matou power e faasoasoa. Tupe na pasia mai le Palemene, ia o na mea tou te omai ai, e leai lava ma, ua leai ni tupe e fai ai na mea. O la e talanoa sao mai le aufaigaluega a le Malo. E le o ni tala la avane ai tala ia matou te avatua. E leaga o matou e a o atu e sue le Minisita e le maua. O ai la matou te o i ai? A o atu foi i le Palemia e le maua. A o atu i le Palemia fai mai o i le Minisita, o atu i le Minisita e le maua. E tatau ona matou o i le aufaigaluega. Ae a matou atu la i le aufaigaluega, o a e maua mai matou Ae o outou i o i le Minisita, ia o atu le Minisita e le maua foi le Minisita. O le mea la lea, ia, o le tulaga lena, ae ou te lagona foi, ua lava ia mea mo le aso. Kai lava. E vagana o i ai se fesili se tasi, ona ou toe tali atu lea, ae o mea ia na ou talanoa atu ai e taua tele mo le aso. Malie. Manaia le avatu foi lele auauai. Ioe. Ia, o le fesili lava lea e o lua ma le mataupu lea na fesili muamua atu. O lea ua le, ua toe, e le o taliaina le, le sua olo lea na ave e su ai lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, a lea la ua matou iloa uma, folafolaga a Olo, afai e te manumalo, o le a faamavae, ae a faapea e manumalo ia, o le a e alu i taugamalala. Ia, o le a se saunoaga a lau Afioga, aua o lea ua manumalo lau Afioga i lena foi mea. O le, o le a foi? Oi. O lea ua le mafai ona ia vai, ua faaletonu ma le initaneta. Ia e sao ai loa le toeaina. Ua lava na mea mo lenei aso. Ioe, ae leaga o mea ia, e pipii faalua e le mafai ona alu le isi tasi. Ia malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu. Ia ou te talitonu foi ia o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei taeao. Ioe. O le mea sili lava ma le taua lea ua maua mai le fesootaiga ma le Afioga i le Taitai Sili. Malo foi le tapuai, malo le fai tatalo ia te outou matua matutua. Talitonu foi o se o se fiafiaga sili ia te outou pe a outou faafogafoga foi ia ae saunoa lana Afioga i le Taitai Sili. Ia, a lea ua toe oso mai luga ia. Te faauma mai le. Ia. I, pe ua maua ete le faasoa atu, o lea la ua mai ua teena e Loia Sili le sua a Olo lea na avatu i lau Afioga. Ia, o lea la ua tatau loa ia Olo ona faataunuu loa lana mavaega, e na te faamavae pe a faapea e te manumalo. O lea ua e manumalo. O le a se saunoaga a lau Afioga? Faamagalo i ai pe pule lava latou? O au ou te faamagalo lava i ai ia Olo. I. Ae sa ou talotalo lava e alu e fai. I. Aua e sili atu le matautia o mea ou te avatua. I. Ma latou uma e molimau. Aemaise latou ia sa i ai i totonu o le Matagaluega. A. I. Lea ua leai nei. Ma latou e molimau. E uma ane ia le mea lena, ua uvae, a, ua uvae i luga kapilipili. Ia, e ma e a foi o ke faafesili pea. I. O le a lava le leaga o lau tala na fai? Moi lelei. O lou fealuai e faaaoga-sese le numera o le taavale e te fealuai ai o le numera a le tagata i tua e le o se tagata o le Malo. Moi lelei. E manatu ai tagata o le taavale lena e te fealuai o lau lava taavale. O le a la le sese o le mea lea ou te fai atu ai? Aua o le tulaga lena. Moi. Sa tatau ona e alu e te fealuai i numera o taavale a le Malo. Na o le Palemia faataga ai le mea lena. Moi lelei. O le mafuaaga e ala ai ona faataga le mea lena, e aua ai ne i iloa e se tagata o le taavale a le Palemia lea. Moi lelei. Tagata foi ia e ono mafaufau e faaoo se manua i le Palemia. Moi lelei. Leaga la e fai ai le iuga faapitoa na i le Palemia, ae le faia i ni Minisita. Moi lelei. O le mea la lena, se sa ou talotalo e taunuu lana mataupu. Aua e uma ane ou aua i luga ma ana kapilipili. Malo. Ae masalo o le a, leaga o lea ua agai mai foi nisi e moomia lau, ia, moomia au. Ia. Ia, e toe maua foi isi mau avanoa. Faafetai. Ainuu. Lelei, faafetai tele i lau Afioga i le Taitai Sili. Alofa atu foi, manuia lou aso. Faamanuia tele le Atua. Faafetai mo le polokalame matagofie, ae faasoifua ia. Ia, o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili, momoli le faamalo ma le faafetai. Manaia foi, e ui foi ina laitiiti le taimi, ia, a o lea foi ua tatou faataunuuina le tatou polokalame, ia aemaise foi le manaoga ina ia faaauau pea ia lana polokalame lea sa masani ona fai mai i luga o le TV 3, a le TV 1, ia ona ua le faataunuuina. Aso Sa foi le isi tatou avanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, ia ae mo lenei taimi i le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga, pea foi le tatou YouTube, momoli faafetai tele atu lava tusitusi mai, ia aemaise foi le tapuai mai i totonu o falefaigaluega, luga o le alatele, femolimolitai o alo ma fanau i aoga, aemaise le aufaigaluega, le tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, malo faafetai le tapuai, faafetai le tatalo mo Samoa, aemaise foi le faafitauli o lo o tulai mai pea, ia maua e Samoa le fealofani, galulue faatasi aua le manuia o le tatou Malo faapelepele i ona tagata mai se matua seia oo i nai a tatou fanau. Ae tatou taumavae mo lenei aso, tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le aso a taeao pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. E